Alors, tout ça pourquoi ? Parce qu'un gouvernement, un régime autoritaire, un régime qui a spolié toutes les institutions de la République, à commencer par la commission anticorruption. La constitution comorienne. Alors, cet ancien président, Azali Assoumani, a instauré une dictature, une dictature sanglante. On dénombre plusieurs dizaines de morts, des centaines de prisonniers, y compris un ancien chef d'État, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, un gouverneur en exercice, Salami Abdou Salami. Assalamu alaikum, watukufu, ngamdungao harumwa ye chaîne Libre de Comores, hama de namna wonga, c'est en direct hunu Paris, hunu d'Enfer, nge kao honga dona udunga, no couvre ye manif kao ngafanyiwao ne nusu yahe diaspora, contre yo umbushu kao ngamonao, wanadamu wendji walo no renga funvu harumwa ye manif yanu, bien sûr, hana kao, hana mkomori kangu dihundra harumwa l'Île-de-France, ngwende na uja ya couvre ye manif kao, ye manif yanu ya concerne hana mkomori kao nga harumwa Ulaya, ngamonao wa Komori, ukao ngwendao ne uja pvanu. Bien sûr, ngamdjo djuzisa mdjambo kaya, ye pvanu wandru walo Farantsa ngwao contre ye opération Mbushu, non, wandru walo Farantsa, kwatsi pour yahe opération Mbushu, ngwao contre yahe opération Mbushu. Sha ngamdjuao ukaya mkomori, toujours ze ndrongoo zahe, izo mngwandzao, be hata opération Mbushu. Donc, sho wandru wendji walo Farantsa pvanu ngwao contre yahe opération Mbushu. Ngamonao ye manif kao, yadjukuna na udunga pvanu ye polisi, wahi dungu ngamonao ye magari ya polisi yayo yontsi pia, yayo yabaki yadjadunge ye cortège, apvo nge hana mkomori kao kadjaundre bahati yadja pvanu, lazimu ya partage au maximum, ili wa Komori, hana pvanu wadjundra washinde wadunge ye événement. Événement kao ngarombo mngu ye chaîne Libre de Comores, ridunge ye marche kao ngedjoko fanyiwa no wandru ukao wa Komori kao ngwadjihundrao, diaspora kao ngwadjihundrao pvanu. Diaspora ukao ngamonao wandru mwana Masidi Ahmed Sila Kila, udjo tsaha one samba pvindrini, surtout ye sens yahe marche kao de fanyiwa pvano siku ya leo hunu place d'Enfer. Ya, ndani ngamshukuriyo wanama wa chaîne Libre, kao wanu wandru zangu wanama wasaidiao liberté d'expression, harumwa ye masiwa ya Komori, hususani rangu hunu harumwa Ulaya, harumwa diaspora. Ya pvili ngariparo wa Komori. Hayini pvanu mlio, surtout mlio en Île-de-France. Riziye départ, parce que ra wandru pia kwadjadja, hayini pvanu mlio na mdje, ridjo uroha, parce que ngaridjo roha à 16 heures, ole karirohe 14h30, ngaridjo roha 16 heures, hili wa Komori wadja ha windji, wadja pvanu, alhamdulillah, ngariwashukuriyo, ngariwapveshelo marahaba, ra wanaume, ra wandru washe, sha ngarimwambio kana mdje, ili wa Farantsa wahisi. Mana djana tsika harumwa ye manifestation ya Sénégal, tsono kana hakika, wo handze ntsi yawo, na randze ntsi yahatru pvatru, na umshukuriye ma journaliste wa couvre ye démarche inu, no wamba, e objectif ya manifestation, ndo laani opération wa Ubushi, ikao isaidiwa ne sirikali ya Azali Assoumani. Donc, ngarilaani zo mbili, ngarilaani opération Mbushi, na wandru wasaidie zo ndrongoo zinu zifanyiwa. Ngaritsaho wa Farantsa waziye opération Mbushi, haraka warentsi wa Komori wake makini harumwa ye ntsi yahawo. Iyo nde mana rilo pvanu rimanifesteo, undziani, ngarifanyao marche, karitsu uka harumwa mabungudjilio bagoni, ndo fanya mbadjilo ndani, ndrongoo ndo ndziani. Hayizo combat de rue ne zidone résultat, hunu Farantsa, mwana Masidi Hassan. Marahaba, mwana Masidi Abdoulaye, marahaba, ngaridjona, mwambiani uka chaîne Libre de Comores, ngarendao no udunga ye manif, no couvre ye manif kao, ngamonao wandru pia, wandru wendji kao ngwendo no renga funvu, wandru wendji ngwendo no participer ye manif yanu. Mwana mtru wa matru, djo tsaha one samba pvi, ye objectif yahe manif yanu, ye quelle, ye sens yahe manif yanu. Ewa, objectif yahe manifestation inu ndo uka leo risanganyiha pvanu toujours, ngarisongo wania contre l'opération Wambushu. Sontsi pia ngaridjuwao ze conséquences zahe opération iyo, wana ngwatsahao, wanadamu wadanganyiha, ze ndrongoo kazitsudunga ndzia, na apvo ngazendao ha faida zahe Mfarantsa, il faut le dire. Donc, ngariwona ukana tsi haki. Donc, ngaridaiyo ha uonesa utukifu wahatru, eheli ze ndrongoo zipvirao, kedjaka ulazimu hauka avant tout, shini isiwa sha Shikomori, inu Mayotte, ngaridjuwao sontsi pia ukana, quel que soit ezidjoka udjiri, sha Komori ya umasiwa mane. Donc, ngasi obligé ridje pvanu, ridje rihakikishe, ridje ridai, rionese usikitifu wahatru no utukifu wahatru, hasibabu yahe e décision yarengwa ni Darmanin uhusu opération Wambushu. Surtout ngapvo wamba ukaya, esi ngapvo sens yo kandro wa manifeste. manifesto siku ya leo, alors que opération, Saïd Obita ngendao, no kaza kifu, mwana mshauri. Opération ngedjudjua nge continuer, ngarizidjuao, sha ngapvo sens ya ukana wandru wa manifester, parce que eka leo ritsodaza, apvo rikubali, na apvo eka wowo wazifanya, waono kana karitsu handza, karitsu kubali ze ndrongoo izo, yapvo ngapvo forcing ifanyishihao, na haina forcing yona conséquence. Donc, zidjo ulawana hosoni ho, karitsu zidjua, Allahu yaalamu, sha izo ridjuao, donc, en grande majorité, si wa Komori, he masiwa yo mane, karitsi en accord ne opération ifanyishihao à Mayotte. Quel message wadjo tsaha wambiye wa Komori kao, wadjihundra wo pvondze, wadjihundra wo ndani? Mi tsidjo para wa Komori warenge conscience, hein, parce que wo imna opération yafanyishihao, sha yadjuka ukana conséquences zindrwadjina maudu ngapvo zindrwadjina zidjoka hudja. Na apvo mwiso apvo, idjo kiri ukana ze système, ne ze micmac zirumishihao pvanu pia, ndo uka ridanganyiwa, ne masiwa yahatru, she isiwa sha Maore shendza sho, ze ndrongoo izo pia ngizo sur étude, ngizo sur plan. Donc le fait ya ukana wandru watsidjimobilize, wandru watsembee, apvo ngari faciliter o tâche yahao tout simplement. Neke djaka ulazimu. Marahaba mendji, ngarishukuriao ha urenga funvu harumwa Chaîne Libre des Comores. Ngamwonao le tengwe namna wendao, le tengwe namna wendao nedjimobilize, ngamwambia lukaya. À travers ses élus. Taferi ha ne mndru kao ngudjo kotsaha ya djadunge ye marche kao de fanywa wone ya diaspora ngamwonao, ye diaspora kamili kao madhuno hunu, Ulaya ngwendao nodunga ye polisi wadjimobilize, ye polisi wende, wadje udunge, wadunge marche kao de djukao ifanywa pvanu, rimwambia lukaya Chaîne Libre des Comores, ngasi pvanu hawenda na couvrir manif, rimwambia lukaya wandru wendji, kao tengwe djindji ngalendao nolindwa pvanu. Bien sûr, ngamdjona na uhango kaya, karitswelewa, parce que Wakomori wendji ngwadjihundra wao Ulaya, comment ça se fait kara kwadja, wendji ngwao ndziani ngwadjao, wendji ngwadjao na mlawe harara, et puis, nga djo mwenesani, ye marche kao ngedjo kufanyiwa, rimwambia lukaya ngasi en direct nu place d'affaires, hana Mkomori kadjapvira, wakati huo, ye marche ngedjo kufanyiwa tsi ule yapvo, harumwa 4 heures, Wakomori ngwadjona nofanye marche, apvo nge hana yadjihundra uka nge prêt yadje yadunge marche inu, nadje, parce que hunu place d'affaires, yadunge ye marche, du peuple français à travers ses élus, mtsango wahahe, ene mndru ngena, pour qu'on en parle à l'hémicycle de l'Assemblée française. Le tengwe namna lendao nohudja wandru wendji ngwendao nohudja pvanu, pour que les législateurs français stoppent l'opération Wambushu. Parce que l'exécutif d'Emmanuel Macron n'arrêtera pas. Nous plaçons nos confiances au peuple français et à travers lui, ses élus. Maître, ngarona uka urenge funvu ye marche djukao ngedjo kona nofanywa leo. C'est surtout quel sens yahe marche inu, maître, wadjo tsaha wenese leo? Donc, i sens yahe marche inu nde uka ritsaha rirongowe stop à l'opération Wambushu. Opération criminelle, opération inhumaine qui se passe à Mayotte. Isitsaha i sirikali ya Farantsa iziye utowa wadjema zatru harumwa zinyumba zao, wahizikomowa. Zintrongo wazifanyao tsi ntrongo za shubinadamu. Na wasi ritsaha wazungu, sirikali ya Farantsa, Macron na Darmanin waziye zintrongo wazifanyao Maore. Maore ile ya Komori, ile shisiwa sha Komori, leo narikentsi rihadisi hali ntrongo ya lazimu zifanyishe Maore. Be wasikentsi waifanya ufudjari. Zo wafanyao zirisiya i sirikali ya Farantsa, zirisiya i sirikali ikao iyo urongola amba c'est le pays des droits de l'homme. Na wasi wa Farantsa wajau karitsokubali. Leo ishisiwa sha Komori sharengwa, shafanywa amba yo laboratoire ya ufanya mbovu. Maître, naam, yo opération isa yandisa ngeli, c'est quoi le sens yo manifeste, ya umanifeste nde utsaha rambiye peuple français, yaani wazungu. Mana pvani peuple français kasijua zitrongo zini. Zini zifanyiwa, Mayotte, c'est à 10 000 kilomètres de la France, de Paris. Wasibamia ho waifanya ntrongo mba i peuple ya Farantsa kaisijua, i nusu ya i peuple ya Farantsa kasijua. Nde mana wasubutu wafanye sharia sha udhaifu Maore, waifanya zo wafanyao. Usijua mdjema zangu, amba Maore leo, zi lois zifanywa Maore, c'est des lois d'exception. Wasifanya mana Maore wa harumwa colonie. Maore wa harumwa colonie. Maore leo wasifanya mba hata mtru aimo fanya kashini fanya mrondo, yaani afanya la queue, file d'attente, wazungu waufanya Maore wa harumwa colonie. Zizo nde rizilani. Wazungu, zintrongo zidjiro Maore. Wadjema zatru waimo fa ntrongo zao wadja tsambaziwe. Wamenyewe zintru zao na magendarme wahimi wasangalia. Zizo nde rizilaniwo. Batsi wadjau. Na wasi risenda pvontsi ripvendao. Harumwa i parlement français, riwambiye amba zidjiro Maore wasifanya colonisation ya pewu. Wazungu, kawasistahi sharia, wasifanya zuwatsahao. Pvo djana rika Assemblée nationale, rizirongoa. Wasikentsi, Estelle Youssoupha na Mansour Kamardine, wahidja Farantsa, wahamba djambo, kazirongoa zikwelu za Maore, wazirongoa kawatsaha débat. Pvo djana rende Assemblée nationale, rakotsaha wadje, rihadisi, rikentsi, riwambiye zikweli, wata wakawadja. Wasikentsi Maore wahirongoa malambe. Mndru ngona kanga una rage, oh, maître. Tsina rage. Ye rage ndio contre qui ? Contre le gouvernement comorien, contre le gouvernement français. Ye rage yaho ndio harumwa wandru, Je te remercie, na suala lo. Rage yangu, rage zangu zikentsi harumwa ntrongo ndraru. Ya handra, nde sirikali ya Azali Assoumani. Waye, nda Azali Assoumani nda abulia wazungu, leo wafanye opération Umbushu Maore. Djelika kayi kubali. Iyo katsofanyishiha. Iyo ntrongo ya handra. Ntrongo ya pvili, tsina rage na wananyatru wa shimaore. Leo Estelle Youssoupha na Mansour Kamardine wateza usheri, wadjema zao harumwa ishisiwa shao. Iyo tsi haki. Warenge mba sharia exceptionnelle nde shirumilwa Maore, wahimenye zintru zao na huwateza sheri. Iyo tsi haki. So, rage ya raru nde wazungu, sirikali ya Farantsa. Wasi wa Farantsa wadjao, wala wantru walio Maore wadjino sangizi. Amba ritsoka hunu si dénoncer zo zifanyao Maore, wasidjino sangizi. Mana harumwa i Farantsa ya kweli nde hunu, isharia nde hunu nde shirumilwao. Pvo risuwambia amba, wafahamu. Ezo wafanyao, ritsowa poursuivre, harumwa zi justice. Justice itsowa poursuivre tôt ou tard. Wasikentsi waifanyani. Et quel est le message wadjotsaha envoyer wa Komori kangwa djunda ho, pvondze ro ndani, maître, wadjotsaha envoyer message hindri ? I message nipveleshe wa Komori, wa Komori nake makini. Bezo wa Komori huka Maore yo haki. Ngwambo Maore ngedjo redjei Komori. Maore itso redjea ile Maore nde ntrongo ya Palestine na Israel kaitsokoma. Mana Maore ile Komori. Karitsokubali wazungu wadja redjea shipvandre sha i ardhwi yatru comme ça. Na iyo tsi ndehali dunia yakentsi. Dunia ikentsi harumwa sharia na ntrongo zadunga ndzia. Wa Maore wasidjino sengizi. Na rikentsi rihadisi, wasi wananya. Karitsokubali ardhwi yatru yarengwa, yafanyiwa hale wazungu wadja ifanya mba hao. Na alishe malambe ya wantru walago malambe. Na walishe, waelewe mba ile ardhwi. Watsodjuwa pia wakena zi nationalité za Shifarantsa. Maore nde wasali rilio nazo. Be ardhwi ile ya Komori. Wala iyo wa kavwasi mtru kasielewa. Wasipare, pva usimaliza, pva wasipare ma séparatistes wa Ndzuwani na Ngazidja na Mwali, mana wao wapvapvo. Ma séparatistes wahiwa no sangizi. Amba pvale wa Maore watsauwa, wa Maore watsauwa, be wa Komori watsauwa rana wa Maore. Pvapvo iyo kavwasi haki pvapvo. Pvapvo wasi, oui. Et quel est votre message envoyé au gouvernement français ? Le message que j'envoie au gouvernement français, c'est ceci. Je dis au gouvernement français que ce qu'ils font à Mayotte, c'est criminel. L'opération Mbushu est une opération inhumaine. Et on ne peut pas l'accepter. Le monde entier ne l'accepte pas. Alors, il ne faut pas qu'ils continuent à détruire des maisons, à expulser des gens de cette façon-là. C'est pas comme ça que ça doit se faire. Nous disons à la France de stopper, parce que nous, nous allons aller jusqu'au bout. Nous avons saisi le gouvernement français, le Parlement français pour dénoncer ce qui se passe. Nous avons fait un débat à l'Assemblée nationale pour dénoncer ce qui se passe. Et nous espérons qu'il y aura des suites. On va pas s'arrêter comme ça. Qu'ils ne viennent pas dire que c'est le 101e département. Ils le disent, mais la loi internationale, le droit international condamne cela. Donc c'est pas un département comme les autres. C'est un département qui est en litige, il y a un contentieux sérieux, il faut qu'on en parle. C'est pas le département, le 101e département n'est pas un vrai département. Et ça, ils le savent. Voilà le message. Très bien. Donc le message, c'est que on dit à Emmanuel Macron et à Darmanin qu'il faut qu'on s'asseye pour discuter, pour parler, pour négocier, pour parler de cette question. Merci, voilà. Maître. Est-ce que vous avez un mot adressé au président comorien qui est le président de l'Union africaine, maître ? Le président comorien, moi, je n'ai rien à lui dire. C'est un dictateur. Il est là par la force. Il est là par la force des armes. Il va périr par la force des armes. Voilà le président comorien. Il est dictateur et il n'attend rien que d'être enlevé par des armes, comme il est là par les armes. Voilà. Merci, c'est tout ce que j'ai à lui dire. Merci, merci, merci. Hama ngamwonao enamna wandru wendao norenga, enamna mshao, enamna wandru wadjexprimer yo, mwambia nuka ngasi hunu direct, hunu d'enfer, uka wa Komori ngwadjo nofanya marche, ngamwonao enamna ye polisi ya Farantsa wenda no djimobiliser, wadje wa couvre ye marche djo kufanyiwa pvanu, kao wa Komori ngwendo no hudja no urenga funvu, ngamwonao wandru kao ngwendo no urenga funvu, rimwambia nuka ya inu marche haina Mkomori, ukao ngudjuhundre no wakati ne nafasi yadje yadunge e manif, ngudjo djuwa hudja yadunge o wakati ye marche ngedjo lawa tsi ule pvanu hunu d'enfer, ngudjo dunga harumwa ye RER B hau ye ligne 4 hau ye 6, amfikiri ye 4 ngiyo na travaux, au cas où, sha ngudjo dunge 6 hau ye RER B. Kao wa Komori ngwendo no hudja, rimwambia nuka ngamwonao ye polisi ya Farantsa namna wendo no djimobiliser wadje wa couvre ye manif kao yadjo kufanyiwa pvanu, ye marche kao yadjo kufanyiwa pvanu. Donc, ngamwonao enamna wandru le tengwe ukao ngwendo no udunga pvanu, wandru ukao ngwendo no udunga pvanu, ngaridjo dusa udunga mbapvi. Madame, quelques mots, est-ce que vous savez pourquoi ces gens-là, ils se manifestent là, madame ? Non, c'est la question que je me posais. Oui, ils se manifestent parce que contre la politique de la France qui occupe Mayotte, Mayotte qui fait partie de l'Union des Comores. D'accord, et donc c'est quoi la demande là, la Parce qu'il y a une opération Umbushu pour démolir les maisons des Comoriens qui se trouvent à Mayotte. Ah oui, j'en ai entendu parler, en effet. Et oui, que pensez-vous, madame, de cette opération Umbushu, Je connais pas les détails, mais bon, par principe, je dirais que je suis contre. Mais j'aimerais bien... Vous êtes contre cette opération ? Oui, oui, mais j'aimerais bien comprendre un peu plus. Bah, je vais essayer de me documenter. Et bon courage et bonne chance à votre revendication. Merci beaucoup, merci, merci madame, merci. Donc, ngamwonao ka hata wazungu wao ngapvo wambao ngwao contre he opération Wambushu, ukao ngamwonao nge, rimwambia nuka ngasi hunu d'enfer, ngamwonao namna wandru ze réaction namna zidjao. Donc, haina Mkomori ukao katsushinda hundre bahati yadja pvanu, ukao ngudunga direct inu, na partage ili wandru wendji wadjashinde wadunge ye événement, ukao rimwambia nuka événement ukao wandru wendji ngwendo no udunga, ngaridjo henda no uzisa o wandru ukao namna, ze namna wa Komori walo pvanu wadungao. Donc, voilà, madame. Non, excusez-moi, j'ai rendez-vous, j'ai pas le temps. D'accord, ok, merci beaucoup, merci. Randza riuzise mbapvi avis ya wazungu. E namna wafikirio ne opération ya ka Wambushu kao Wafarantsa ngwendo no ifanya, rimwambia nuka Wafarantsa ngwendo no ulancer opération Wambushu kao yese démarrer wa Komori. Ye opération Wambushu ngendao, wandru wendji wapvulwa ze nyumba, wa Komori ngwaredjeziwao Ndzuwani, ye État comorien ngwakubaliyo werengo wa Komori kao, ngamwonao ye magari ye polisi namna wadjimobiliser apvo wadje wadunge ye événement ukao ledjo kofanywa pvanu, rimwambiani, sisi ngaridjo henda na u couvre nanu wazungu wa Farantsa ngaritsao, surtout ridjuwe avis ya Wafarantsa, izo wafikiriyo no opération Wambushu, hana Mfarantsa ukao ngudjo kubali rimuzise le suala, ngaridjo muzisa, bien sûr. Donc, namke makini, rimwambia nuka ngaridjo munishiani, ngaridjo henda no couvre manif pvwadzima nanyi. Donc, apvo nge na mpartage ili wa Komori ukao kwadja hundra ye bahati wadja pvanu, wadje washinde wadunge ye marche, rimwambia nukao marche ukao djo pvanu ukao wa Komori wendji ngwadjo kuhenda no dunga. Excusez-moi. Excusez-moi. Est-ce que vous voulez s'exprimer un peu pour ces gens-là ? Donc, article de bado wazungu, sho wazungu pvao, wao timide, wao harano djexprimer, sha ridjo handza ridjuwe ye avis yahao uhusu ye opération Wambushu. Ruzisa mzungu, mwanamshe mzungu handani hamba heshiya ye opération iyo yenge contre he opération Wambushu, be sha ye katsudjuwa ze enjeux ndrondrondro, sha ye mbapvi ye yadjuwao nge contre he opération Wambushu. Kao ngamwonao wa Komori kao ngwendo na urenga funvu pvanu, rimwambia nuka ye polisi ngiyo karibu pvanu, ngwadjo ko préparer, ngamwonao harumwa ma camion, mararu hundra mane yadjimobilize yapvo yadjadunge ye marche djoko fanyiwa, rimwambeni uka marche ukao yedjo nofanyiwa pvanu Place d'Enfer, ngasi pvanu ngaridjo udunga ye recouvre, apvo nge namdunge, rimwambeni uka namdunge ye partage ha windji, nampartage, ili wandru wendji wadjashinde wahundre ye bahati wadunge ye événement inu ikao nde djoko djiri pvanu usiku wa leo unu, ikao ngamonao le tengo namna wendao, donc, ridjo nda risemba mtukufu, est-ce que mtukufu Swalihi djwandza wedje exprimer mbapvi? Djwandza rudje uleze mbapvi ye namna ye marche inu, parce que ngaronao ye namna warenga fuvu pvanu leo, djwandza honese message ndrini usiku wa leo unu uhusu ye marche djoko fanywa pvanu leo. Eza ripveha pvanu ndizo wizo, nde habari ya Wambushu, si karitsi kubali ukaya she isiwa shatru shirengwa. Inde mbapvi rishindao rifanya rionesa, na pvanu ezilipvwa ngazidjao ha ukaya ze ndrongoo zitsongezo wandru walo wahara, ndo ukaya o wandru walo Maore montsi, Wakomori walo Maore wahe zisiwa ziraru wao ngwawo hawo. Sha pvanu apvaha she zingiringisho sha ho wana wazalwa iho, wandzo wadumiziwa, ikao ngapvo watsona tsi mbaba tsi mdzadze, hasa ha usikitifu wanduzao wafiwa baharini. Leo emba iza, ze habari rifanyao zinu, ezilipvwa zandiso hudja ka ye Assemblée Nationale ya hunu, ze commission wafanyao, apvaha ngwatwaliyao namna o wana wao, wala wana wambwao watriya maharibata Maore, ngwashangazo wandru, eka ngwadjoka utolwa, sha ngwadjoka upvehwa hunu. Oka, kabla heze ndrongoo piya, sha wao ngwao wazungu. Ngwao wazungu, hapvo rapvo hasha isiwa. Donc mzungu Mfarantsa, kana udjuwa leo, eka ndrongoo nge mdjipviyao, yambe Maore yo Farantsa, eka ketsu mdjipviya yambe yo tsi Farantsa. Holiho zinu ndrongoo ikao ziparo fanyishiha, ngapvo wana wahe she isiwa sha La Réunion. Iyo ngiyo na maha na maha, pvaka tabu iho warengwa wadja hunu. Donc izo nde zidjoka ufanyishiha. Apvo ngenge pvanu rifungane matsa, rifanya ndrongoo za msinadi, baada hata zindru djina ridjo hundra, na sirikali ya hatru, namrikubaliye. Leo kanyi sirikali, tsidji muhadisi dje ne sirikali ya Farantsa, sha pvanu ngapvo ye maranya. Eka lawe ye maranya ngwandzo wadjitamke hele suala linu, namwabuliye, wende, uhahe wakala Mfarantsa ulo pvo ntsi dju hatru, wandru wende waonese. Aka nyinyi kamna udjuwa wandze Farantsa hana, o Wafarantsa no ngammono pvanu ndilio pvanu, eka wo iha, wese kamera ngamdjuona kala mapolisi wa Shifarantsa, wadja pvanu ngwadjuwa weza rimisa pvanu, esa pvanu ritsaha ruhusa, no ngwariviriliyao he sharia shahao, baishe, ngwaridhulumuo, sha waribuliya, apvo nge nyinyi, pvo mtso ufanye madamano dje ze ntsi zindrwadjina, mwenda mwadaishe isiwa shahatru, na mbuliyo wanantsi, wandzo wafanye ze ndrongoo, wende wazifanye, waonese e wakala wahao ulo pvo ntsi dju hatru ka, pvanu ngapvo wandru walo pvo ntsi dju, watsodjiwone ze ndrongoo zinu, ngamridhulumuo, nganyina nvuu, nde mana mfanyao, sha kena ukiri. Leo Mfarantsa, ke ngudjuho nguwanilio Ukraine. Ba hapvo hwa mna ipvandre, na isho ipvandre shatsanganyiha, yo ardhi ndzima tsanganyiha sha pvatsorwa baho ka unu ndo mwiyano wa Ukraine na Russie, ngudjuo hadjuha haimiliye dunia piya kana muhime baba la Ukraine ngwapvo hawo. Fatsuze zisiwa zahatru ikao Mnyezi Mungu hasa hazanyisa, ye bahari izingiza. Nge onesa uka hula mwananyahe zisiwa zahatru, si wenyi ripvuzi ze ndrongoo. Apvo nge sisi karina ulemewa. Karina ulemewa, inu maha 47, e hadisi inu ngiyo, na pvanu wandru waisa twamaya, enge kweli Maore tsi Farantsa, itsi Komori. Ntsuamini ka Mfarantsa randzi maha 47, atsodjo bakisha pvanu. Sha pvanu, si wenyi nde raleli djeza. Leo ngo isho wandru wadja wamba ka Wafarantsa ngwaomba uhunu, warinika 150 millions. Pvanu ngaritsi ngo uhuziwa hama mbatra. Hau zinu ngwazitoza bari. Enge inu mba hindru yahao kwadjadjo towa hata mba hindru. She isiwa shahao kwadjadjo towa mba hindru. Sha pvanu e mahadisi yapvo mtsana, na pvo masihu, no yo pvani, no o bandani. Unu mtapalo, pvwandzo waripvehe mba hindru yahatru. Sha pvaha bahati mbi, ngapvo wandru wariwakilio madhwamana hatru, kwatsufanya izo sisi randzao, sha ngwawakubaliyao, wao ngwao madhwamana, haukaza kifu, pvanu ye dunia leo ketsi hama djana, Ngapvo wandru wendji wafanya tarehi zindji pvo ntsi dju hatru, rishiyao mahadisi. Ngapvo rishiyao mahadisi. Sha kapvatsi mba ushahidi, itsondo ka hari fulani hamba djau, hari fulani hafanya djau. Zinu nambao leo zinu, zinu ngazibakiyo. Reledji, re mapicha, ngarionao apvaha, mndru yaona mna kaseti wa Ali Swalihi, yo hutuba ya mashishiyo, wandru ngwadingo singania. Apvo nge nyinyi wandru mlona ze dhwamana pvo ntsi dju hatru. Heni ndrongo mwambao, na nasi pvatru izo rambao, zinu ngazibakiyo, ushahidi ngodjo ka pvanu, owana no wadjuhu ngwadjo ziona, sha Mngu ngudjo ripva ushindzi, wassalamu alaikum. Marahaba, marahaba mendji, ngarishukuriao, otsaha udjexprimer uhusu ula utukivu wahe opération Bushuru, mambiano ka wa Komori kao wadjihundrao hunu Ulaya, hunu Île-de-France, hwenda na djo kwenda na ufanya marche pvanu. Bien sûr, ngodjo djuzisa ka, eba pvanu ngamdjo ko mtsango ndjo shinda nitsange pvanu ndri nipvo ntsodjo shinda nahenda, ntsodjo shinda wahadja, partage, partage, ili wandru wendji washinde wadunge émission, rumambiano ka wandru ngo pvanu, wa Komori kao ngwakozao, kao ne ze ndrongo zinu kao ngwasikitihao ndrondrondro, ne ze ndrongo ne opération Wambushu, ngwahwendao na hudja onese utukivu wahao, waonese masikitifu yahao uhusu ye opération Wambushu. Apvo nge ngamonao enamna le tengwe djindji kao ngwadjihundrao pvanu, enamna wandru wadjiexprimer yo, ngamonao enamna wandru wadjoka hwenda no udunga pvanu, emagari ngadjo trende pvanu, ye polisi wadjo dunge, wadjo dunge après, okao ngamonao namna le tengwe, enamna wadjao wandru ngo pvanu, ngapvo wadjoka uta après. Apvo nge nampartage ili wandru wendji wadjo shinde wadunge après ye émission kao ngarombo Mngu kerishi, kerishi ndrondrondro, he namna wa Komori ne namna ye polisi wadungao, wadjo kodunga pvanu, rumambiano ka hana mndru kao ngu utabiho ne ze ndrongo zinu, ngaritsohenda no shila mbapvi, madhwamana kao ndo wadungao organiser o mkontsi unu, ritsotsaha urenese mbapvi, ye namna ye marche idjoko hendelea mtukufu. Marahaba. Pvala ye namna marche idjoko hendelea, ikaotsa wandru wa mandanyi, muritrende randzi pvo tasi yani ma journaliste, mwapele wa Komori, parce que ngamdjuwao uka ma Comoriens, beshe ze ndrongo ngwazirambao uka zo ndjema, sha utsundjia ono kaula hadja ukadjadja. Donc, e marche ngefanyishihao, wandru weka wendji kwatsu wendji ngedjifanyishiha, hauka inu marche ya kinantsi. Inu marche ya kinantsi, hauka inu nde ndzia wa Farantsa waelewe zo he sirikali ya wafanyao. Pvanu ritsidiwaze, ka ze ndrongo zifanyishihao na Macron na Darmanin Maore, wa Farantsa ndji kwatsu rambua. Sha eka ngwariono ka ngari marche ho linu, ngwauzisao ka, esha songa hindri, rueleza, uka pvanu ngapvo dictateur ulo Komori poro Azali Assoumani. Afanya contrat na Macron, warenge she isiwa sha Maore, ngwa wasitia harumwa crise. Baanda uko washiranganya dja watowa harumwa ye Komori, sha ngwandzao apva wangamize wandru walo yapvo. Donc, voilà, c'est à peu près ça. Yo ndjo tsaho nisedje, parce que mndru wono kaya wandru walo pvanu ngwawashashi, ça veut dire que wandru walo Farantsa ngwao pour opération Wambushu audje. Non, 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 kwatsi pour. Sha inu kihatru, shi ki Komori, yani wandru kwadja djipanga, hudjangaje. Sha uhandza ndrongo zifanyishihe wadjuwe. Wandru wahudjusa mfaume, sha wako hantsi mfaume. Utsona za Sambi. Enga pvo mroko harwala na wandru wa Masambi. Ezi muhundra leo, ono inusu ya 20 ya wandru walo wadjuha. Eni shinu ki Komori. Sha ngarifikiri ka ngadjo changer no ngwa mada zinu, wa Komori wadjuha ngapvo faida. Eka wandru wadjuha hadzima, tsi sawa. Ngala réalité, si rilo pvanu pvara randzi rifanye marche, she mapolisi ngwandjia nasi. Ngasi pvanu ngaritsungu wamba ka wandru wadje, wadje, apva ngasi harumwa 30. Ngari imagine ka d'ici quelques minutes, ngaridjo ka wendji kamwe. Udjotsaha message ndrini wadjotsaha uyambe uhusu yo opération Wambushu inu. Tsikandza wa Komori waelewe uka inu kawatsi différence opération Wambushu na huwana ne dictature. Hauka wandru wemala waelewa unayi, mana ngapvo wandru. Zo ndrongo mbili handzima. Yo ndzima, yo ndzima, hauka pvala normalement wandru wendji, surtout wandru walo na siasa ya Azali. Ngwandzo waonese ka wandru watrawa ye ndzia, ngwarantsiyo yo question nationale, wadja harumwa dictature. C'est la même chose. Hauka ze ndrongo zinu, zinu Azali nda zizaya 2019. Wakati akandza arenge ze voti ha nvu 2019, nde yafanya mpango unu nde na Macron. Leo utiwa ndziani. Donc, inu mpango wa Azali, ha msaada wa Farantsa. Donc, tsikandza wa Komori waelewe nde message muhimu. Waelewe ka kapvatsi différence ya ho opération Wambushu ne dictature ya Azali kiyo harumwa ntsi yatru. Marahaba, marahaba, ngarishukuriyao, no ula udjeleza mbapvi harumwa Chaîne Libre de Comores, ngarishukuriyao, marahaba mendji. Marahaba mendji, pia mdjwambe Chaîne Libre de Comores ka na wakazane, hauka ngariwaonao, harumwa ze actions zinu, ngwaona fuvu djindji, hauka mengoni mwa ze chaîne zitsongezao ze combat ye Komori idjulwa, Chaîne Libre de Comores ngiyo mengoni, mimi ngamdjodjo uza mbandro, hauka randzi mandzishi, hata ze video nizifanyao, mi uhundra pvatsina contrat, pvatsina wakati liviriya litsoko yontsi, Chaîne de Comores, wo uitiya ha YouTube. Rani djahulaha, bien sûr, tsina djahulaha, pvatsina huzisa ye avis, yeka ngona message wandzo envoyer, ye mwahe daula Azali Assoumani kao nde le président wahe Union Africaine kao, ye nde swao leo, udjo tsawo ne salam nadje, na ila virage yarenga harumwa opération Mbushu. Marahaba, o mswiba randzi, hauka mdru hama nda mi tsina usubuti nambe ka, ye mhuu wa daula, ye mwidzi wa daula. Tsina usubuti nambe ka nde mhuu wa Union Africaine, hauka, Afrique. C'est quand même le président de l'Union Africaine. Ntsuzi amini parce que utsiliwa ze kazi lo kadjandjiya Qatar. Yapvi yambwa ka ngudjo bala makomori pia wandje, sha Azali kana undjiya. Donc, ngaridjoka, ola mdru hantsuwa yapvo, ngapvo mna nuni tsola ko Ndzuwani hambwa mwenye mro, hambwa, Maore ndahu yo ka hadjao, Ndzuwani ndahu, yo nde ila Azali yo, la boussole, lende siwao, sha tsuka bala ngena ndrongo zahe. Marahaba, marahaba mendji, marahaba. Urena fuvu wa Marahaba, Chaîne Libre de Comores. Marahaba mendji mtukufu. Hama nde namna rumwambiani, rumwambiani uka Wakomori wendji ngwendao, wahudja, rumwambiani uka ye marche ngetsuko dunga pvanu, owazunguka, oye polisi wadjimobilize pvanu wadjadunge ye marche, uka ule kufanyiwa, hana Mkomori uka ngudjihundro karibu na hunu Place d'Enfer, ngudjo hudja, yadunge ye marche ukao yefanyiwa pvanu, hana mdru ukao ngena devoir ya dja sange yo mtsango wahe uhusu ye bwana inu, uhusu opération Wambushu, rumwambiani uka wendji ngwa, wanono leza pvanu, ukao ngamwonao, wanu ukao ngwanono, norenga fuvu. Donc, ngamwonao namna wanu wendji wandzo wadjexprime pvanu. Donc, c'est eux qui décident. La France, c'est eux qui nous dirigent. Parler un peu cette opération Wambushu que la France mène contre l'île Mayotte. Que pensez-vous de cette opération Wambushu ? Tout à fait. Bah, je pense que Mayotte doit être comorien. Effectivement, on a eu tort de faire les référendums séparés et on aurait dû faire un seul référendum sur toutes les Comores. Vous êtes pour l'opération Wambushu ou contre cette opération ? Pour l'opération de sortie des gens, là ? Ah bah, je suis contre, évidemment. Vous êtes contre ? Ah oui. Ok. Merci, merci, monsieur. Merci d'avoir participé. Hama nde namna rumwambiani, rumwambiani uka wazungu wendji wao wendao na urema opération Wambushu, rumwambiani uka wandru kao ngwadjo na ufanye priorité, urini ko wazungu, riweshiye pvao ze fikira zao uhusu cette opération Wambushu, izo wafikirio, rumwambiani uka ye polisi ngamwonao djimobilize pvanu, makari tsayo yadjimobilize pvanu wadjadunge yo ye marche djoko fanyiwa pvanu kao, rumwambiani uka hana mdru kao, Mkomori ukao kadjahundra ye bahati yadje pvanu, ngudjo djuzisa, ye yatsange ndrongo hindrini, ngudjo partager ili Wakomori watsunde bahati, hawalo pvondze wadunge ye marche djoko fanyiwa pvanu, ukao ngamwonao Wakomori, ukao ngwakozao, kwadjadjuwa ulala, wadja, waparticiper, waonese utukivu wahao, waonese uka, malgré que opération ngendao, malgré que Farantsa nguko yofanya de la opération. Shaka, yatsongeza Wakomori, on n'est pas là pour utiliser des armes, on n'est pas là pour faire de la guerre, on est là pour la paix du peuple. On est là pour la paix du peuple. La paix du peuple, on l'a toujours demandé. Que chacun de nous, il doit s'exprimer. Donc, namna Wakomori wadjimobilize pvanu, namna wandru wendao, Wakomori wendji wendao no lindwa pvanu, bien sûr, wasangwa udzani, sanga mdjoka leo dimanche, ze zombo pia ngapvo grève, ngapvo ze travaux zidjundra udzani wo pia, sha bien sûr, Wakomori wendji ngwadjokonda na udjuna pvanu, hana Mkomori kangudjuziso opération inu, pvanu, ngamdjokaya, bien sûr, Wakomori ukao ngamdungao le directeur ngamdjuna na udjuziso kaya, eba pvanu, Wakomori wa Farantsa, wadjuna Ulaya, eba pvanu, opération Wambushu, haudje, mana kwatsi wendji pvanu. Non, owendji waho Wakomori kama wadjuna Ulaya, wao contre ya opération Wambushu. Sha Wakomori wao, watsoka hana ndrongo kao, yo, zombo kaya, izo mngwandzao, yo, kati ndrongo za husu mashuhuli, apvo izo mngwandzao, bien sûr. Apvo nge mtsidjo shangaya ukaya ngamwona wandru washashi pvanu wakao ndo warenga funvu ye manif yanu. Mtsidjo shangaya ukaya Wakomori ngwadjibio l'opération. Non, Wakomori wendji wahao ngwao contre ya opération. Sha, hama nde namna rahamba, Mkomori hana ndrongo kauzi mhundru ye, hamba ndizo mwandzao, zitsi za yapvo zitimu yapvo. Apvo nge, hama l'opération Wambushu, shangaya ukaya Wakomori, parce que Wakomori wo wendji nono, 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 harumwa yentsi ya Farantsa, kwa djomba hunu l'Île-de-France, Wakomori ngwadjibio. Mayotte ne sera jamais français. Donc, ngapvo hana wandru wa hana, haina communauté, wandru hana le bubwa la hao. Sisi Wakomori kara haka ridjadzoweya ndrongo za manif. Sha un jour, kara ridjo kaya, ridjo hudja. Mais même si vous faites les sourds, mais je pense que vous avez les yeux de voir tout ce que vous faites. Si le cœur y répond pas, que pensez-vous de cette opération Wambushu qui est menée par la France à l'île Mayotte ? C'est un scandale, un scandale. Hein ? C'est un scandale. Que pensez-vous de cette opération Wambushu menée par le gouvernement français à Mayotte ? C'est scandaleux, je trouve. Le gouvernement français devrait savoir ce qu'il fait. Vous êtes contre cette opération ou vous êtes pour ? Oui, je suis contre. Vous êtes contre ? Ouais, ouais. Et quel est votre message à envoyer aux Comoriens et le gouvernement français ? Ah, je pense qu'il faut que le peuple comorien continue à s'insurger et ne laisse pas faire le gouvernement français. Ok. Merci, merci, merci. Hama mwonao, hana mzungukao, ngarimuzisao pvanu, wontsi pia, wendji wahao ngwao contre ya opération menée par gouvernement yahao ya Kifarantsa, malgré ngwao contre, mwambia ukaya, ngaridjo fanya prioritaire uzise wazungu, ukao wapvirao pvanu, ngaridjo uzise avis yahao uhusu ye opération Wambushu, ukao ngamwonao namna Wakomori walio pvanu wadje wadunge ye marche, ukao mwambia ukaya ye polisi ngwao pvanu ngwadjo couvrir ye marche, wadjaza makanisa yayo, ukao ngwao yapvo na gari piki ukao ngalidjo trende, lidje lidunge ye opération. Ukao ngamwonao ye namna Wakomori ukao wadjiendao ne djihudumu wadje wafanye marche iyo. Apvo nge hana mdzima ndanyi ukao kadjahundra ye bahati yo dja pvanu kudjo partager ye émission ike wo mtsango hatsanga, bien sûr. Yatsange wo mtsango wahahe, na ya donner commentaire yahahe, ya donner sentiment yahahe uhusu cette opération, ye quelle ye solution ye yaonao, ye opération unu kaze. Parce que madame, opération Wambushu nge continuer à l'île de Mayotte, ukao ngamwonao ye namna wendao, ye namna wendao, ye namna wandru wadonao ze points zao. Apvo nge ngasi pvanu, d'enfer, ngariendao no lilia na udjipréparer, ze ridunge ye marche ukao ngedjo kofanywa pvanu, ye marche ukao Wakomori ukao ngwao huno, voilà le cas de Mayotte, wadjo kohenda na udunga, rimwambia ukaya, c'est-à-dire, cette île du Comores. La France s'emparer de cette île-là. Walo ma courageux, malgré ula usiku mdzima ulo leo, dimanche ulo leo, malgré ze tabu za transport zilio, sha wendji wahao kwadjadjuwa wabaki, wendji wahao waono kaya ilazimu wadje watsange le fungu lahao uhusu opération Wambushu, uka opération Wambushu kao, zentsi pia walaani wakondane Farantsa, apvo nge na ila opération na mke, hana mdru kao nguremwa ngusikitiya ono opération unu, nadje harumwa ye marche kao ndedjo kofanywa pvanu, rimwambia uka wanu ndo Wakomori kwa ngwadjirao unu Ulaya hunu l'Île-de-France, wadja wafanye marche, wonese usikitifu wahao uhusu opération Wambushu, rimwambia uka opération Wambushu, opération ukao wandru wendji wendao no ukondane na ulaani ila opération ukao ifanyiwao ne Farantsa, ukao nyumba zindji zipvulwa, wandru wendji wa Komori warekeziwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ukao e sirikali ya Farantsa warenge virage, e sirikali ya Komori, samahani, warenge virage ya nvuu uhusu position kawakanayo, mwono mwahe daula Azali Assoumani ye namna ka yadja hunu Farantsa yafanya ze plateau télévision ya dénoncer ye opération, et puis wone zadjiri ye contraire. Na wawezi kangwadjuzisao pourquoi ce virage, ukao ye mwahe daula Azali Assoumani ye gouvernement hahe warenge position. Ukao ngaridjo mweshelezani, ngaridjo mwambiani no nono ka ye mwahe daula Azali Assoumani. C'est pas simplement le président de l'Union des Comores, mais il est aussi le président de l'Union africaine. Ukao, yo essence, ukao nge considéré wao, nge ne pouvoir yo kaya ya dénoncer no opération yinu, ya pare wala wananya wa heze ntsi za kidjeni ukao ngwasikitiao no opération yinu, wamuvise. Sha, ngaronao kaya, ye mwa daula Azali Assoumani, à part ze plateau télévisé yazifanya hunu Farantsa, ye mwa daula Azali Assoumani, katsu zikondane hakuu, ze déplacement nguzifanyo, sha, katsu zikondane iho yendao, riunga mhono ye mikontsi ya mbali na mbali ukao harenge funvu ye mwa daula Azali Assoumani, sha, wandru wendji wa Komori, tsongeze, isababisha wa Komori wendji, ngwamlaumiyo, ngwammettre des doigts comme quoi il est responsable, et puis ngwambao ukaya ye mwa daula Azali Assoumani hahuzu she isiwa sha Maore. Yini, nde ila attitude, nde ila comportement yahe ye gouvernement ya Komori, nde ila ye namna wao wa décider warenge virage, apvo nge, hayina mdzima nda yinge na ye namna yedjwa fikiri, ye namna yedjwa uona, yaonao ye namna ye sirikali ya Komori wendao sawa ze ndrongoo, ye namna ye sirikali ya Komori wa gérer ze ndrongoo. Ukao wa Komori wendji, ho wendji wahao ngwambao ye mwa daula Azali Assoumani, il est complice. Silo tsukange complice, sha, ye mwa daula Azali Assoumani hahuzu she isiwa sha Maore. Pourquoi? Pourquoi? Parce que ngapvo accord za signawa, ukao ze chiffres ukao zivumbulwa harumwa ye accord iyo, beaucoup, beaucoup de millions en jeu, ukao nusu ya Komori ngwambao mapesa yayo hata hapva kayadjonea. Iyo tsena nde yasababisha wa Komori wambao ka Azali Assoumani nge hahuzu she isiwa sha Komori, hayila accord yizo ka ngapvo wandru wendji wambao ka nge ladhimuyo ze accord yizo zisinwa, ngapvo wa Komori wendji wambao ka nge ladhimuyo ye gouvernement comorien waziye, wa rompre ze accord ka wazisinye na ye sirikali ya Farantsa. Donc, ngamwelewao mbapvi ze enjeux, ngamwelewao mbapvi la colère ya wa Komori ukao ndo walo nayo, uhusu cette opération Wambushu, ukao wendji kongwa walaaniyo, ila méthode ikao nifanyiwao ne sirikali ya Farantsa, ye méthode ikao nde rumilwao, wandru wendji ngwambao c'est pas une méthode humaine, wandru wendji ngwambao ka c'est pas normal, un pays comme la France, ikao ngi condamné ye Russie, et puis ya mener opération hu hama nda ila na méthode ya peu hama nda ila, ho spise wandru wa harumwa she isiwa sha Komori, sha Mayotte, hwenda Ndzuwani. Donc, ngamwonao mbapvi ye namna wa Komori wadjao pvanu, wadjiexprimeyo, waonesao, watsangao mtsango wahao, hayina mndru bien sûr ngena fikira, nimwambiani ka nyinyi mwatsonde bahati mwadja pvanu mdjo utsanga ze fikira zanyu, mdjo onesa mbapvi ye namna mwonao, ngamwonao namna wa Komori ukao, ngwa, ka ngapvo walindao pvanu wadje wangariye wananya walo pvanu wafanye marche. Bien sûr, nyi mwatsunde bahati. Bien sûr, ngarelewao ka unu usiku mdziro. Bien sûr, ngarelewao kaya unu usiku mfupvi. Bien sûr, ngarelewao zila hadjira za kifamiyi ukao ngazitsongezao zisababisha mndru hadja mpesa kakadja harumwa ye marche. Sha mndru kudjo djuziso ka, ye mtsango ndjo tsanga hindri, ili niwanese usikitifu wangu, ili ni condamné ze ndrongoo ukao nde zidjiri harumwa she isiwa sha Maore, bien sûr, ngodjo partager, hau u commenter, u donner avis yaho, yapvo, au moins, hushindi hutsanga pvwa tsushinda wadja, pvunu daferi wadunga ye marche. Na pvanu rimwambiani ukao ye Chaîne Libre de Comores, ukao si hudunga ze événements zinu ili riunishe wa Komori, ye namna ye hawa ikao nde pepe yao, riono masulaha yo dja pvanu usiku wa leo unu, ridje rionese, rio namna wa Komori wendao, no rinadje. Bien sûr, ngamdjuao ka, ngamdjuao hamba kaya, sha, wahadja washashi. Oui, zo kweli, wahadja washashi. Sha yari, kapvana kandza, ye Mkomori akarongoa hamba ukaya, kapvana kandza. Wanu ndo wadjeliwa wahadja pvanu, wanu ndo wadjeliwa wakao wadje waonese utukifu wahao uhusu ye système ikao nde ifanyiwao ne gouvernement Farantsa, ne harumwa wa Komori wambao ne tsena, ne ila complicité yahe gouvernement comorien. Ngamwonao wa Komori ukao ndo wadjihundrao pvanu. Wa Komori ka ngwakozao ne ze ndrongoo zinu. Waono masulaha, wadje wafanye marche, marche ukao, ngamwonao namna wadjendo no djipréparer, wadje wadunge ye marche, rimwambiani ka polisi ngwadungo pvanu. Riuzisa wazungu ukao, wazungu wao ritsoko warenga à la volée watukufu. Wazungu ukao ngwa condamnéo, wontsi pia ngwa condamnéo opération Wambushu ukao imene wa ndziani ne sirikali ya Farantsa, ne sirikali yahao, sha, kedja tsongeza ka kwa condamné ila méthode na ila o opération ikao yefanyiwao, parce que hama de namna ramwambiani uka wandru wendji ngwambao uka opération yinu kedjadunga sharia tsoka yotsi. La destruction de la Constitution. Wamivu ufanyiwao ne Farantsa, ukaya hatsono ka inu ntsi ntsi ntsi, ukao ngatodjolirwa rerende, mwishe ya wazungu, mwishe ya mawatangazadji wendji. Azali n'en finit pas wakaonesa uka opération de traîner la population comorienne dans la boue. Que ça s'arrête ou ça se menace. Hatafsiri inu ukaya iyo ndrongo ntiti harumwa yentsi ya Farantsa. Na ndo kaya opération manda iyo, wandru ndo uruma mapesa wa beze hanywa, wala wandru kao ndo fanyila uzengo. Hau, eke mapesa kedjakiri, wandru wa menace wandru ili wandru wararwe wende. Yapvo, ngamwelewao mbapvi, ila importance ukao sirikali ya Farantsa, ukao wandru wendji ngwambao ukaya sirikali ya Farantsa kwadjazingara she isiwa sha Maore bure, sha wo wazingara she isiwa sha Maore ha zila intérêt ukao ngwaziundrao, sha wo kwatsuhandze arudhu ya Maore, sha ngwandzao yezilio harumwa arudhu ya Maore, napvo ngapvo ambao délégation, na izo, na izo. Apvo nge, ngamwonao namna Wakomori ukao ndo wadjimobilize pvanu, ili wadje washemeze, ili wadje warele dandzi lahao uhusu yo opération Wambushu ukao ndo ifanywao ne Farantsa, wapvo nge ngamdjuo ukaya wandru wendji wadjwenda no hamba, ukao docteur Djosa wonese mbapvi, wonese mbapvi ila sentiment, no opération ikao yendao no fanyiwa harumwa she isiwa sha Maore, docteur. Bon, fikiri uka bese, hena mdzima ndasi ngwelewa swafi, zeno ngopvo kaule zipvirao. Sha ibakisha uka rikubaliana ukaya, hoka usa yentsi, ndeko wanantsi wakubali ukaya, wodjo ka pvadzima waka usa yentsi. Eka ngari habilio, au wahabilio, wahundra bahati wahabili. Si reshia ibidi rilo ka présent. Haukaya, yapvo ndapvo ridjo hishiliwa. Mkomori kana haswili, hau karina haswili, hau ye Afrika kaino haswili. Yeka ye Afrika wiyo ketsu djidjuwa. Ladhima ridjidjuwe. Wakati ketsu ladhimu rido laumu wangu. Ngandzo hena mwanadamu wa uleo yado djilaumu. Yadjoka ya zeno ngozipvirao harumwa entsi yahatru. Harumwa entsi yahatru. Ne she isiwa shatru sha Maore. Hena Mkomoro na mbapvanu yaliyo, ladhima yashemeze, yambe ukaya tsi haki. Yapvo eka ngapvo mdzima yakantsi yaritwaliliya, yapvo haritwaliliya sontsi piya. Yeka riparwa harumwa monano hama nda unu, ibidi rike pvanu ili wadjoka ya hakika kweli ngarikozao. Ngandjo endjeza wakati urwadjina, sha tsi kwandza nihabili ukaya, o wakati kaudjapvira, keni lo hoda honi. Naredjeyi, nadje pvanu, oka kana udjwa radise pvatsi nayi. Marahaba. Docteur, Wakomori ngo wendji harumwa l'Île-de-France, docteur, question ni namna dje, ile Wakomori wadjihundra hunu, nena wandru washashi wadjihundra hunu. Yewa pvanu ketsina ushanga zifu. Hauka wanadamu ngwadjuzisao. Emana Mkomori yeka haparwa yatsohenda hindri. Mkomori yo udjila ye mwananya. Yo tsodo amba eka ndjenda buwa la ngwadjo kaya yapvo. Yapvo wanendeleya. Sha kadja paro hisi ukaya yeka ndjenda yapvo tsipvunguza. Na retsu ho kantsi ridjo amba ukaya wahenda ngwadjo ribeliliye za hatru warere. Na rike hau pvadzima bela pvo ridjo shinda ridjuse. Ngafikiri ukaya tsuona. Ye nyatsu yo fanya nyatsu. Nyatsu ye, nyatsu ndzima yeke shindru djusa mba hindru. Halafu rizalwa si watiti swafi harumwa iduniya. No si wendji, yapvo ladhima ritsanganye hau pvadzima. Ili ridjuse yentsi yahatru. Ili rikubaliane rihause wo mwendo ulo harumwa entsi yahatru. Yeka karitsutsanganya hau pvadzima. Hena mdzima ndasi ulo na kalima lo hamba, kalitsukufiye yatsu hudja. Hauka ye makalima yahatru yo mema, hena mngazidja urongowo, hena mkomori urongowo. Hena mkomori urongowo, le kalima lahe lo djema. Haukaya si ngaridjidjuwao, ukaya kapvana yaka urenga mrongozi, yaonesa heli ndrwadjina, yeka tsi ndo mwezi no mtsanganyo ho pvadzima. Sha karitsukubaliana raka pvadzima. Heze mbwana zontsi piya ziwanwao. Zo kausa ye masiwa, karitsukubali raka pvadzima. Ba hata, natsona ntsi za Maore ra nguri, rambi. Hena mdzima ndasi ngufanyo hazi ngulipvwa hindri. Hamwe ntsi ya Farantsa yi. Ye mana mkomori, hau mkomori yadja pvanu yambo kanga ndjini kosimwa. Niredjeyo masiwani. Pourquoi rifanyao 7 ans, 10 ans, 15 ans, 35 ans? Pourquoi rifanyao maha iyo? Parce que karidja kubali, karitsukubali. Ukaya, ho handza rikause yentsi, eka ngarambilana ukweli. Narambilane kweli. Maulu kulo kudjoenda Komori. Comment comprendre? Enda watsaho djuwe. Pvangapvo wanu waruzisa ndrongo zindji. Ngani ulindo nikeze kasi tondo djina ba. Ze ndrongo zinu ngazitaabisho wanadamu. Yenu wakati djwa magari para nao. Ili riterame non. Non. Karisuhudja. Parce que Mkomori bese hazo ya kaina wakati atolo, na kati ono ndrongo tolo balizo. Izo mngwandzao, docteur. Pvala ndizo ngwandzao. Sha. Keni zikao fanyishiha, zo fanyishiha hasibabu Mnyezi Mungu. Sha yambwa Mnyezi Mungu kadja paro endjeza, kadja paro kusudia mwanadamu harumwa udziro. Wodziro wa mwanadamu ule ngudjitiyo. Oka ngudjirendo na midu mihuhuru, yoka kaidjusa. Ngudjirendo kaya, wo wadjo henda ngwadjo nipvelilia ze ndrongo zahangu. Nganziredjeyi no ziredjeyi. Djana rihabili manifestation. Naridje rihambe non. Ba ngaritabiha ho tsorenga ledje nda hawani riwaswili harumwa yentsi. Kapvatsi mdzima ya hadja. Napvo ngarandzo rende Komori. Ngaridingo mwandaliana. Hata ngarimwandalianao, hata rimwandaya, hata rihuzu yentsi. Na rentsi ho mwandaliana. Ngawe déçu, docteur. Ngami déçu. Ngami déçu. Ngami déçu ne Mngazidja ne Mkomori wa leo. Ngami déçu ne Mkomori wa leo. Ngami tsena mimi ngani habili. Mimi ngani habili. Pvanu karamba nde Komori. Ye Komori yo kedja kantsi no Wangazidja. Ye Komori yo ikantsi no Wamaore. Ikantsi no Wandzuwani. No Wamwali. Narirentsi. Wodo djikazizia makati yahatru. Ya ukaya a, bese nde bundjilo lindikazwa ni Mngazidja. Ye Mngazidja yalikaza wo Mngazidja Mmaore. Ye Mngazidja yalikaza wo Mngazidja Mndzuwani. Wo Mumwali, wo Mwajwa, enge na kubaliano kaya. Henu djo ribelilia ndjema. Harumwa yentsi yahatru yadje yambiye. Ukaya non, ezipvirao harumwa yentsi karidja kubali. Wo fudjari, waho wana wataabishiwao. Wo fudjari wahe, ze ndrongo pvoka nde ziudjio harumwa yentsi. Henu wakati ridjo habili. Hena Mkomori na pvapvalu yaliyo. Ilazimu yadjilahiki. Hoka hena mdzima nasi ngudjo uzisiwa maudu. Eze ndrongo wafanya harumwa yentsi yaho, eze ndrongo wakandza uzikausa harumwa yentsi yaho hindri. Uka ngandzo mndru yakause, ezilo harumwa ye famille, yeka ezilo harumwa ye famille kutsu zikausa. Yapvo rele woka iyo nde mana kaya kuno paro djoka pvanu. Ngarimparao nyinyi Wakomori. Henu wakati mdzima nasi udjo kazi harifikiria. Rike pvadzima naye. Rambe non. Nizo djoka ngaze ndo dziro harumwa yentsi. Ngarihabiliyo haku. Ukaya ye Komori yahatru. Karina uparo ledjeza she isiwa shatru sha Maore. Shende shabakishe harumwa mihono ya kiyahudi. Leo Mmaore katsu ye shindro. Mmaore harantsi ye dini yahe. Mmaore harantsi wo mkontsi wahahe. Mmaore harantsi parce que Mfarantsa hende hamzayini. Hamtriya harumwa ndziya za ukaya yake harumwa petelefu. Wo petelefu wotsi wahatru. Ngandjo kaya, ndrongo ndziro zo yeshi harumwa zentsi. Sha yeka Mkomori. Harumwa ye masiwa mane yahatru Mngu rendo na imbu hako bwanaya. Apvasa yinu, kapvatsi mwanadamu ubwanayo harende mbi. Izo zontsi piya ndapvo rarenga. Martaba ya yatso yahatru rayatriya harumwa yentsi. Enge mi ngani habili. Hadjiku, ukaya hena Mkomori uliyo pvahanu. Nadje rike pvadzima. Nadje rike pvadzima rihabili ukaya non. Nezipvirao harumwa yentsi yahatru ya Komori. Marahaba, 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 docteur, marahaba, marahaba mendji. Ngarondao no urenga mbapvi. Wanu kao, rumande ruka pvanu, ngapvo wanu, wanu kao, djwandza. Bonjour. Bonjour. Vous, vous êtes pas comorien, mais vous êtes solidaire de ce qui se passe aux Comores, à l'île de Mayotte. Qu'en pensez-vous de cette opération Wambouchou menée par la France ? L'opération Wambouchou, c'est contre tous les Africains. L'opération Wambouchou, c'est contre la jeunesse européenne, c'est contre tout le monde. L'opération Wambouchou, ça veut dire plus d'immigration. L'opération Wambouchou, c'est une opération illégale. Ça veut dire que nous, les Africains, on essaye, on fait tout le possible pour déstabiliser nos pays. L'opération Wambouchou, c'est une opération illégale. Parce qu'on sait, l'île de Mayotte est riche en minéral. L'île de Mayotte est riche en tout, en marisme, en beaucoup de choses. C'est pour cela qu'ils ont organisé l'opération Wambouchou. Pas respecter les droits de l'homme, pas respecter. On le sait, nos grands-parents qui sont restés à Mayotte, en Comores, ils ont venu lutter pour la France. Et avec plaisir, ils ont lutté, ils ont versé leur sang pour la France. Aujourd'hui, la France nous paye avec une autre monnaie, en récupérant nos terres, en récupérant nos ressources naturelles, notre uranium, notre diamant. Dès que la France sache que dans nos îles, il y a de l'or, il y a de l'uranium, il y a des ressources naturelles, il fait en sorte que on revient immigration ici. Et c'est pas possible. Aujourd'hui, nous, les panafricains, on n'est pas d'accord. On n'est pas d'accord, on va lutter jusqu'à la fin de notre vie contre cette opération Ambushu. Je vous remercie. Oui, c'est surtout que vous, vous n'êtes pas comorien, vous êtes venu manifester contre cette opération Ambushu, alors qu'il y a beaucoup de Comoriens qui se trouvent à l'île de France, qui ne sont pas venus manifester. Comment expliquez-vous cette... Les Comoriens qui ne sont pas venus manifester aujourd'hui, je vois, c'est une honte pour l'Afrique entière. Moi, pour moi, je donne ma vie pour sauver notre continent Afrique. Parce que je sais que si je sauve des gens qui sont aux Comores, qui sont là-bas, j'ai sauvé ma propre vie à moi-même. Parce que je vais les aider à rester dans l'île de Mayotte. Et j'ai les moyens. Mais je fais un appel à ces Comoriens-là qui n'ont pas compris encore. Ensemble, on va construire. En restant chez toi, tu ne gagnes rien du tout. En venir aider les Comores, en venir aider l'Afrique aujourd'hui dans la misère qu'il est, c'est toi qui vas gagner. Tu vas perdre. Parce que tu vois aujourd'hui tes frères et là-bas, est en train de crever et tu n'as pas honte. Aujourd'hui, ce que je viens à rappeler, c'est ces Comoriens qui sont restés à la maison, qui ne veulent pas sortir. Rappelez-vous, ici, il y a des associations qui ont été créées par des gens qui ne sont pas comoriens. Mais ces associations-là, ils vous ont aidés. Aujourd'hui, c'est l'île de Mayotte qui fait appel à vous. Il a besoin de votre soutien. Pour que Macron ne fait pas l'opération Mbushu. Vous pouvez empêcher ça. On peut empêcher ça ensemble. Mais je vous anime, venir à aider la population africaine. C'est votre devoir. Merci. Président Abdrahman Paris. Merci, merci. Marhaba. D'accord. Ok, ngahamane na mwishawo, ngaridjo enda na ushiliya wandru ze discours namna djoka henda, donc ngaridjo henda na udunga wandru wadjoko djexprimer, wadone discours. Wandru, hamade namna ramwambiani, rimwambiani uka, hamade namna ramwambiani, rimwambiani uka wa Komori uka ngwadjihundra uhunu, wadja hau manifester, waonese utukuvu wahao. Donc, mwisha mwananyasi wola kaonesa uka, c'est une honte, c'est une honte uka haina Mkomori ukao ngena ye moyen yoka yadje ya manifester kadjadja pvanu, c'est une honte, c'est pas comme ça, c'est pas en restant à la maison qu'on va construire quelque chose. Haina mndru ukao haono ka ze ndrongoo zinu zimpasa, ilazimu yadje yaonese utukuvu wahahe. Et puis, c'est vrai, je comprends, mbapvi ye mwananyasi yakao, hakauzionesa pvale mwananyasi mdjeni hakaonesa pvale uka, c'est une honte. Moi, je comprends, c'est vrai, parce que wandru wendji walo hunu Ulaya, wendji wahao wahandza udénoncer, wahandza urema wa Komori ukao ngwadjihundrao ho masiwani, kwatsufanya manifestation. Isababisha hata nusu ya madhwamana wa kisiasa ngwa profito shabaha iyo, wambo wa Komori ukaya, yenyi mwambao ukaya, wakulo pvondze, walo ndani kwatsu manifester. Yenyi mlo pvondze mana mtsu manifester ndini, alors que yiho, nganya ye droit yoka mdjuwe manifester. C'est vrai que wa Komori wendji walo pvondze, wahandzo dénoncer, haku walo ndani watsofanya ye manif, watso manifester contre ye politique ifanywao ni muhuu daula Azali Assoumani. Alors que walo Ulaya ukao, ngapvo possibilité wendji wahao ngwao mwendani, ils ont rien à faire. Wabaki, wachoisisse wabaki mwendani ne watsidje wa manifester, waonesa utukuvu wahao, waonesa ile solidarité, uhusu se shiwa sha Mayotte sha Komori. Donc, ngaridjo enda na udunga ze discours, ngedjere. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا مولانا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وصحبه وسلم. Kwezi watukufu, wananya, wanashe wahangu, wandzani wangu wa Komori, na wananya wa panafricaniste, namumpesheloni marahaba wa utukuza e manif ya siku ya leo yinu, djeri laani she shitrendwa sha opération ya Mbushi, ikao ngetowao wa Komori, harumwa entsi yahawo ya Maore, wapvehwa harumwa isiwa zindrwadji za Shikomoro, pvatsina ka wazitsaha. Ngarilaaniyo she itrendwa isho, ine mana kawo ridjuha usiku wa leo yinu, harumwa le djidji la Paris, nde capitale yahe Farantsa, capitale yahe dunia. Rilaani haina itrendwa ya utawalifu, ya usaidia nvuu irenge ntsi, pvatsina sharia itsoka wontsi, itowe nyisho waipvehe ntsi zindrwadji, pvatsina sharia itsoka wontsi. Nge kwezi, Wakomoro, ngasi wendji harumwa le djidji la Farantsa, hususwa hunu Île-de-France, ngandzo rilamuhe, rifanye dja wandru wadjina, ba kapvatsi daika udjo lawa mbinguni yadje riwaniliye eze haki zahatru. Kapvatsi daika idjo lawa pvapvahanu iwaniliye ze haki zahatru eka tsi ndasi wasi. Donc ngamumparoni mdja wendji, sontsi piya ngasi pvanu ngarilaaniyo ye opération yo paro Wambushi. Mesdames, Messieurs, bonjour. Je voudrais d'abord remercier mes frères et sœurs comoriens et panafricanistes qui ont voulu honorer aujourd'hui la manifestation contre l'opération Wambushi, qui n'est qu'une déportation d'une population comorienne de Mayotte par la force vers d'autres îles dont ils n'ont pas voulu et ils connaissent même pas où ils vont les poser. L'opération Wambushi, c'est une opération organisée par le gouvernement français, plus particulièrement le ministre de l'Intérieur, monsieur Darmanin, pour attirer la voix de l'extrême droite et punir un peuple passif, ami de la France, qui a toujours considéré la France comme amie, mais la France a toujours considéré que les agneaux, on les mange, mais on les caresse pas. Les Comoriens, ils ont fait patience, ils ont fait toute l'indulgence à faire vis-à-vis d'un partenaire comme la France, une puissance parmi les cinq puissances du monde, mais malheureusement, les Comores ont perdu patience sur la question d'opération Wambushi, parce que la France connaît cette histoire. On se souvient de la déportation des vaches de Juifs, des Juifs qui ont été déportés dans des camps en Auschwitz. C'est la même chose. Cette fois-ci, ils déportent les Comoriens vers d'autres endroits. Nous les condamnons fermement et nous le condamnerons toujours et nous demandons au gouvernement français d'arrêter l'opération Wambushi et d'arrêter de déporter le peuple comorien dans leur île. Mayotte est comorienne, elle le restera toujours comorienne. Et aujourd'hui, on vous le dit haut et fort, nous ne céderons pas à la souveraineté comorienne, quel que soit le prix que les Comoriens doivent payer. Je vous remercie beaucoup et je donne la parole à Maître Amshida. Oh, merci, na rapplaudissons. Merci. Watukufu wa Komori, wanyi mlio harumwa intsi ya Komori, na wanyi mlio harumwa intsi ya Farantsa, na i diaspora pia ilio harumwa i dunia, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa Komori, namke makini. Namke makini, mwelewe amba Maore iyo nde intsi yanyu. Wantru wafikiriwo, wazungu, au wa Maore wananyatru ma séparatistes, au wantru wangina wa masiwa yangina ma séparatistes, wafikiriwo amba Maore Farantsa, iyo riswambia la. Maore tsi Farantsa, Maore iyo ardhi ya Komori, na uyo i dunia itsokoma na iyo itsoka ardhi ya Komori. Suala la Maore lini sawa na suala la Palestine na Israel. Karitsolisha i Maore wala suala lini kalitsokoma. Maana wazungu, izi ndrongoo wazifanyao Maore tsi sharia. I dunia wa mafia ikubali amba Maore iyo Komori. I sharia sha ujumba la mawakala la i dunia, yaani ONU, warongowa walaani hukaya Mfarantsa Maore. Leo pvwasidje wantru Warongowa baisha wao wa Maore, be wao wa Komori. Komori ya Maore, Maore nde Komori ya Ngazidja, na Ikomori ya Ndzuwani, na Ikomori ya Mwali. Ya masiwa yayo, ya imasiwa wananya, wala kapvwa mndru atsoshinda yatsambuwe. Vavo leo, wantru warongowao, ba wa Maore wana haki, kapvatsi peuple ya Maore, peuple yo comorien, na i population ya Maore, Maore halivaliyo population ya Ndzuwani, Maore halivaliyo population ya Ngazidja, Maore halivaliyo population ya Mwali. Na rifanye tafauti baina ya peuple na population. I peuple yo comorien, lugha ndzima, tarehi ndzima, dini ndzima, wao wantru walio na histoire ndzima. Vavo leo, wazungu wani wafanya uzi wao wasidjuwa, amba wasidjihadha. Wasidjihadha mana lintsi suala litsokoma. Maha 47, tsi hale ritsofanya imaha 50, yaani nusu ya siècle. Na lisuala lini de ulo, ulo, ulo. Leo, tsi de ivo mba pvwa dhwalimu Komori. Pvwa dhwalimu arongolwao Assoumani Azali, ikao mba i dictature yahe, msidjuwa wanadamu wa Komori, hala asirenge iyezi, atsa ifanye mba iyezi yahe, na wana wahe, na wadjema zahe, yo msidjuwa. Ehe, leo nakatwa i Maore apvayo wazungu, tsi mijuzi, tsi mastaajabu. Mana, lini dhwalimu, dictateur, leo de mana atsanganyiha na Macron, ikao mba azielewa fete Macron hisabu zahe, ba unu de mndru atsongesao, ambe i Maore afanye zo atsahao. Be, ina mbayo ha wakati, ini de wakati unu Macron na Azali walio harumwa yezi, de wao watsenda zao. Macron atsolawa harumwa maha miraru ya mbakia, Azali wo mazakati, mana wa Komori kawasumkubali. Atsodjuwa lawe ta leo, atsodjuwa shewe meso ike bakasa harumwa yezi. Vavo, yo tsi ndrongo ya hwire ne ya shifuba, amba ça y est, opération Mbushu yandisa. Opération Mbushu, ini opération Mwezi Mngu akodjaaliya ifanyishihe, ili dunia wadjuwe zitwabiya za wazungu wazifanyao Maore. Mwezi Mngu akofanya indrongo ini idju pare dunia idjuwe mba Maore mzungu ayirenge ha nguvu. Halini piya arongoa mba waye de mwenye sharia, waye de djau, na vale isharia isho, waye shirumia de ntsi djo ya ehunu, de yahika mwendze, waye urumia colonisation. Yaani wazungu wani makolo, washulhanao, na wasi leo rantsi dju hao, harumwa i erumia de ruwambiyao, amba i colonisation ye yisa. Msidjuwa zadjiri o Sénégal, msidjuwa zadjiri Mali, msidjuwa zadjiri Guinée, leo Komori, deka, msidjuwa zilio Burkina Faso, leo Komori, tsi de itsokubali wo colonisation. Iyo wasidjuwa fete wahashiri. Na ka Azali, na Macron wasiba matso, wasiyaba yatu, ndo wasidjuwa, na idunia, ibuha matso, kapvatsi suku, watsolishwao, wafanye i Maore, waicoloniser. Ile tsi département. Wayeleza munu ba 101e département. Be wazungu wao wasidjuwa i population, i peuple ya intsi, mwasidjuwa ba zile ntsambo. Ile tsi département Maore de zasalia. La Réunion département, mana yo wazungu, waipanga, waihentsi. Zabaki zo département, be Maore tsi département. Mwaparokia département, yaika harumwa conflit contentieux, de hali irongolwao, ha lugha ya shidjeni. Ya harumwa contentieux, mwaparokia département, i djumwa ya madaula, waharaya warongoa ba rilani, karisikubali wazungu waka harumwa ishisiwa sho. Vavo, wadjema zatru mlio Maore, na mke ma fier, na mke na nguvu, wanyi wangwana, wanyi wantru mlio na ungwana, wanyi tsi warumwa, wanyi tsi warumwa wazungu, wala tsi warumwa wa Estelle Youssoupha, wala Mansour Kamardine. Wasimwambieni mba vale Maore yo sha wanyi mwa harumwa i ardhwi yanyu. Tsena na msike fete. Msikubali, na lo msitolwa ha nguvu, msimenywa nyumba zanyu, msitolwa mwahiremwa menottes, mwaivelo Ndzuwani, be zo pia, kapvupva kalina mwiso. Zizo zitsokoma, mna wana wanyu, na wadjuhu wanyu watso mtafuuni, na wasi risi rongowa leo itarehi itsoenyesa, amba i Maore, itso tafuula, na wana wa Komori, y compris wa Maore. Pvapvo kwezi, leo wa Komori, risimwambiani mba msihafilihe, mwaka harumwa bababa, na ufikira mba pvale, mwa Maore, msitezwa sheri, be izo zitsokoma. Pvapvo kwezi, je voudrais finir mes propos pour adresser un message. Un message au gouvernement français. Un message à Emmanuel Macron et Monsieur Darmanin, qu'ils sont en train de mener une opération inhumaine à Mayotte. L'opération Mbushu, c'est une opération criminelle, inhumaine. C'est une déportation d'une population d'une île à une autre. La population comorienne qui est à Mayotte est chez elle. Cette population est encore plus a le droit d'être à Mayotte plus que les Français qui viennent ici à 13 000 kilomètres de Mayotte et qui vont là-bas dire qu'ils ont un territoire, département qui s'appelle Mayotte. Mayotte n'est pas française, Mayotte est comorienne et le restera à jamais. Nous n'acceptons pas qu'aujourd'hui, en 2023, la colonisation française continue à être appliquée à Mayotte. Mes chers amis, mes chers frères, peuple français, parce que le peuple français ignore ce qui se passe à Mayotte. La classe politique française ignore ce qui se passe à Mayotte. À Mayotte, c'est les lois d'exception qui sont appliquées. À Mayotte, les Wazungu, c'est-à-dire les Blancs qui sont à Mayotte, ils font pas la queue. Ils vont dans les administrations comme ils veulent. Ils ne font pas le file d'attente dans les administrations. Ils passent parce qu'ils sont en colonie. Un. Deux, la loi française n'est pas appliquée à Mayotte. À Mayotte, on violente des enfants, on violente des femmes, on violente des adultes, des vieillards. Et les gendarmes français sont là, ils ne bougent pas, ils regardent faire, ils croisent les bras. Alors, c'est ça la loi ? C'est pas du tout ça. Donc, à Mayotte, ce sont des lois d'exception qui s'appliquent et nous condamnons cela. Nous ne voulons pas que ça se passe comme ça. Et donc, c'est pourquoi nous lançons un message au gouvernement français pour lui dire de stopper Mbushu, stopper Mbushu, parce que c'est un drame, c'est un drame humain. Il faut que ça s'arrête. Je vous remercie, mes chers compatriotes, et à très bientôt. Marahaba. Shikabana. Assalamu alaikum. Je préfère faire mon intervention pour accompagner celle de Maître Mshindra en français parce que il faut savoir que les passants, il y en a qui prennent des photos, il y en a qui font des petites vidéos. Et même les policiers qui sont là, je crois qu'ils doivent comprendre le message, même si ça provient de leur ministre. Nambaki, nambaki watukufu kamtudunga kushele Komori, nambaki parce que ngara wakati ngara ngarenga ili rifanye analyse ya he manif yanu, amnge nambaki nje mdunge ye analyse après ces interventions za ho watukufu kaodo intervenir pvanu, et après ngarifanye analyse pvadzima, amnge nambaki ili mnike mvu mpartage, ili mndru aone sentiment, parce que ngaridjo fanye analyse ya he manif watukufu. Et d'ailleurs, je me pose la question, entre la dictature qui sévit dans les trois autres îles, c'est-à-dire dirigée par le colonel Azali Assoumani, et Mayotte, si c'est pas le même système de dictature. En tout cas, je vais vous démontrer et vous allez être frustrés. À Mayotte, c'est une île normalement, pardon, une île, c'est une île, pardon, ah, il faut mettre comme ça. C'est une île, d'accord, d'accord, d'accord. C'est une île française. Et si je vais à Mayotte et que j'ai la nationalité française, donc un passeport français. On arrive à l'aéroport, on tombe sur un policier, c'est-à-dire ce qu'on appelle la police de l'air et des frontières. Il voit bien que vous avez un passeport français. Il vous demande : « Monsieur, vous êtes français ou comorien ? » Et je demande au policier : « Monsieur le policier, c'est quel passeport que vous avez sous la main ? » Eh bien, évidemment, c'est un passeport français. Si on a un passeport français, c'est qu'on est français. Et le policier vous demande : « Vous êtes français ou comorien ? » Est-ce que ici, par exemple, à Roissy, on voit par exemple quelqu'un d'origine belge et il a un passeport français, est-ce qu'on lui demande : « Vous êtes belge ou vous êtes français ? » Ça, c'est déjà bien arrivé à Mayotte. Donc, deuxième chose, c'est que à Mayotte, c'est l'île où on peut occuper un hôpital. Admettons. Ah, voilà, même, il y a des hôpitaux ici. À Mayotte, il y a des gens dirigés, les milices. Il y a des milices là-bas qui s'appellent les chatouilleuses. On dit qu'ils sont sympathiques. Mais est-ce que bloquer un hôpital, c'est sympathique ? Et donc là, il y a ces dames et ces messieurs, ils vont bloquer des hôpitaux. Essayez d'aller bloquer un hôpital à côté là. Vous allez juste vous mettre devant un hôpital pour bloquer les gens de ne pas rentrer. Tout de suite, évidemment, les policiers vont venir et vous allez être arrêtés, ce qui est fait tout à fait normal. Eh bien, je vous dis, à Mayotte, ça fait un mois, deux mois, il y a des gens qui bloquent des hôpitaux et ils sont pas arrêtés. On laisse faire. Et il y a des jeunes habillés en blanc. Moi, je dirais, ce sont des jeunes patriotes. Ils sont allés pour, parce que les policiers n'évacuent pas les hôpitaux, ces jeunes sont allés pour attaquer les gens qui bloquent les hôpitaux. Et on a dit que ce sont des jeunes bandits. Moi, je vous pose la question. Est-ce que les bandits, ce sont ceux qui ont bloqué l'hôpital ou ce sont les jeunes qui ont débloqué l'hôpital ? Évidemment, et là, ces milices, ce sont les députés de Mayotte. La dame là, Estelle Youssoupha, et je vous dis que Youssoupha, lui, il est de la grande île de Comores, même d'Anjouan. Son père, côté de son père. Et l'autre député, Mansour Kamardine, son père est d'Anjouan. C'est-à-dire, ce sont des gens des Comores, mais ils vont à Mayotte, ils insultent les autres Comoriens pour évidemment se faire élire. Donc là, ça c'est deuxième aspect. Et troisième aspect, en France, ici, il y a des centres de rétention administrative, c'est-à-dire les gens qui se font expulser. À Mayotte, le problème, c'est que les policiers, bon, surtout les policiers métropolitains, eux, ils peuvent pas faire la différence entre un Mahorais, un Anjouanais, un Grand Comorien et Mohélien. Ils trouvent quelqu'un en pleine rue. Monsieur, où sont vos papiers ? Ah mince, j'ai oublié mes papiers à la maison. Ah, vous êtes arrêté ? Ils vous amènent directement au centre de rétention. Le centre de rétention, ils vous prennent évidemment le portable. Quand on est arrêté, on n'a pas de portable. Au centre de rétention, il y a des cabines téléphoniques. En France, ici, on peut appeler une cabine téléphonique, appeler un avocat, appeler la famille en disant que je suis en centre de rétention. Bien sûr. Voilà, veuillez me défendre. À Mayotte, vous êtes dans un centre de rétention, vous ne pouvez pas appeler personne parce que les cabines, ils reçoivent des appels, mais on ne peut pas appeler. Donc, admettons que même, il y a des jeunes qui ont les papiers, ils sont dans les centres de rétention, ils se font expulser parce que le centre de rétention de Mayotte, la moyenne, on reste à peu près 17 heures. C'est-à-dire, on peut être arrêté le matin et à la tombée de la nuit, prendre le bateau directement parce que là-bas, le tribunal, c'est expéditif. On dit, ouais, monsieur Ahmed, monsieur Abdou, monsieur Kamara, monsieur, ah, vous n'avez pas de papier ? Ah, j'ai oublié le papier à la maison. Ah non, tant pis, vous n'avez pas de papier là. Expulsion. Tout de suite, le juge signe. Vous partez du palais de justice et tout de suite au bateau. Ou sinon, il y a même des gens qui partent du centre de rétention et ils vont directement au bateau. Le préfet de Mayotte a été condamné pour ça, mais il s'en fout parce qu'ils n'ont pas le droit dans un centre de rétention de ne pas avoir une cabine téléphonique pour appeler à l'extérieur. Et puis, à Mayotte, c'est aussi, il y a un autre problème, c'est que ceux qui ont le séjour mahorais, ils sont bloqués à Mayotte. Ils ne peuvent pas venir, ni aller à La Réunion, ni venir en France. Et après, ils s'étonnent que Mayotte est remplie. Mais pourquoi ? Mais comment vous voulez que ça soit pas rempli puisque vous bloquez tout le monde chez eux ? Et moi, je le dis très haut, si vous voulez débloquer qu'il n'y ait pas de gens à Mayotte, vous enlevez, vous supprimez le visa Balladur. Moi, je vous assure, et je le dis à Darmanin, le ministre de l'Intérieur, vous enlevez tout de suite le visa Balladur, je vous assure, dans la semaine qui va suivre, il y aura au moins 1000, 2000, 3000, 4000 personnes qui vont partir de Mayotte pour aller dans les autres îles. Parce qu'avant 1995, avant le visa Balladur, il y a des gens qui allaient, qui revenaient, parce qu'on a les mêmes familles. Moi, j'ai de la famille à Mayotte. J'ai des cousines, j'ai des tantes. Tout le monde, presque la plupart des Comoriens ici, on a tous de la famille à Mayotte. Donc, on ne peut pas empêcher les gens de ne pas... Voilà. Autre chose, un jeune, par exemple, il est né à Mayotte. Il devrait avoir, normalement, quand on est en France, on a la nationalité française à partir de 13 ans. Avec Sarkozy, on vous demande, est-ce que vous voulez devenir français à partir de 13 ans ? Si vous dites oui, vous avez les papiers. À Mayotte, non. Un jeune qui est né à Mayotte, arrivé à 13 ans, on lui dit, eh ben, il faut justifier que tes parents, ils ont d'abord un séjour à Mayotte, sinon on ne vous donne pas la nationalité. Et là, c'est qui est inacceptable ici. Depuis, je ne sais pas, 1900 combien ou 1800 combien, je crois qu'il y a eu la loi Jules Ferry. Jules Ferry, c'est-à-dire un enfant en France, avant 16 ans, il doit aller à l'école. Et à Mayotte, il y a des enfants, on a dit, lui, les parents n'ont pas de papier, on ne le prend pas à l'école. Ces enfants, les parents sont expulsés. Et ils disent la manipulation qui ne sont pas les parents qui les amènent. Comment vous voulez dire ? Moi, j'ai eu des témoignages des parents. Ils sont allés acheter des médicaments. Ils ont laissé les enfants à la maison. Ils se font arrêter. Ils vont au centre de rétention. Quelques heures après, ils prennent le bateau. Les enfants restent à la maison. Qu'est-ce qui se passe ? Il y a des voisins, parfois, qui prennent ces enfants. Et s'il n'y a pas de voisins, ces enfants s'élèvent soi-même. Et là-bas, on peut trouver, par exemple, sous un manguier, des enfants qui ont juste fait des tentes comme ça, et ils vivent presque comme des, enfin, des animaux. Parce que comment voulez-vous que ces enfants ne deviennent pas bandits ? Ils n'ont pas de ressources, ils n'ont pas d'éducation, ils vont pas à l'école. Ils vont même pas à l'école, comment dire, coranique pour apprendre au moins les règles de l'islam et tout ça. Et après, ils s'étonnent qu'il y a des enfants qui viennent de, que quand ils voient quelqu'un, ils lui arrachent le portable. Et quand ils voient quelqu'un, qu'ils prennent de l'argent. En plus de ça, moi je le dirais, il y a eu des témoignages, il y a même des personnes bien fortunées qui vont trouver ces enfants en lui disant : « Tu m'amènes un iPhone, je ne sais pas combien, je te donne 50 euros. » Eh ben, ces enfants, ils vont arracher l'iPhone, ils vont le donner à ces messieurs pour leur donner de l'argent. Donc, c'est des gens qui incitent ces agents et ces enfants à devenir bandits. Mais après, moi, quand je vois ces jeunes qu'on dit bandits, et que moi je les vois, certains maintenant habillés à blanc, ils vont débloquer des hôpitaux, moi je le dis, là, c'est pas du banditisme, aller débloquer un hôpital. C'est plutôt la personne qui bloque un hôpital qui est un bandit. Donc là, je passe en vous démontrant un petit peu les irrégularités, en fait, de la loi française. C'est que là-bas aussi, mon collègue l'a dit, on peut aller par exemple dans les administrations, parfois on fait une distinction, ça devient comme un système, je dirais, en Afrique du Sud, c'est-à-dire, il y a des maisons, en gros, consacrées pour les métropolitains, et il y a parfois, comme on dit, on va à la poste, il y a beaucoup de gens qui font la queue, et il y a des gens, par exemple, métropolitains, et il arrive, ils peuvent passer devant les gens, et c'est tout à fait normal, et on les laisse passer. On dit que là-bas, c'est le pays de liberté et du respect des droits. Il y a France, Mayotte, Mayotte Première, c'est l'équivalent presque de, enfin, le représentant de France O, avant on appelle Outre-mer. Et il y a des gens qui parlent dans cette télévision ou mahoraise et qui vont dire, ces enfants, et là, c'est pas n'importe qui, c'est un vice-président du conseil départemental de Mayotte. Il est allé en pleine radio, télévision, il a dit qu'il faut tuer ces enfants. Il faut les tuer, il faut tuer un au moins. Et après, il n'a pas été condamné. On a déposé plainte, il n'a pas été convoqué. Il n'a pas été démis de ses fonctions. Et il y a d'autres personnes qui passent dans cette télé et qui disent que si on vous prend votre champ, vous allez avec un coupe-coupe et vous menacez la personne qui a pris votre champ. Est-ce que ici en France, il y a des gens même qui prennent des maisons abandonnées ? Est-ce qu'on va aller avec des coupe-coupe pour les enlever de la maison ? Comme vous savez, moi je crois que Mayotte Première devient, c'est quoi la radio qui était à Rwanda qui incitait pour les jeunes ? Voilà, Mayotte Première devient comme la radio Mille Collines. C'est-à-dire, c'est une radio où on laisse ouvert, les gens appellent au meurtre, les gens appellent à la mort. Et en parlant justement de RFI, en parlant de France 24, moi au début, je me posais la question, ah là là, est-ce que c'était pas excessif qu'au Mali, RFI et France 24 sont empêchés ? Maintenant, au Burkina Faso, ils sont fermés. Et moi, oui, moi, ce que je voulais dire, c'est que j'ai remarqué que ces radios, ils ouvraient soit Estelle Youssoupha pour dire les contre-vérités, et il n'y avait pas de contradictoire. Et donc là, ce sont des radios, en tout cas, qui sont manipulées et qui sont au service presque de la France-Afrique, quoi. Et donc, avant de finir, là, je vais juste insister quelque part que ce qu'il faut dénoncer, c'est que ce sont, enfin, en tout cas, l'incitation à la haine, l'incitation à la violence, et puis ce transfert de population, et en tout cas, les mauvais traitements qui se passent devant des gens. Moi, j'ai appris que même maintenant, quand on vient des autres îles des Comores, ou quand on va aux autres îles des Comores, on est fouillé à poil, soit au port de Mamoudzou ou à l'aéroport de Dzaoudzi. Donc, et puis il y a beaucoup de mauvais traitements, sans parler des gens qui, même ceux qui avaient des séjours depuis plusieurs années, et qu'on supprime leur séjour d'une manière autoritaire. En tout cas, on va pas cesser de dénoncer ça et de dire que Mayotte, c'est une île de non-droit. C'est-à-dire le droit français ne s'applique pas à Mayotte. Et je dirais que même ceux qui ont permis de la dégradation de la situation à Mayotte, à ces jeunes d'être des voyous et des bandits, ce sont les responsables, en tout cas les autorités françaises, qui ont une lourde responsabilité. C'est pourquoi nous allons continuer le combat jusqu'au bout. Et je vous remercie pour votre performance et persévérance, pardon. On va continuer avec madame. Salam alaikum. Ok, ok. Salut, chers tous. Merci beaucoup pour le déplacement. Et je crois que la France n'a pas le droit, l'État français n'a pas le droit de partager ou bien diviser le peuple de Mayotte. L'État français a toujours fait ça. Je suis togolaise d'origine. Il y a la moitié du Togo qu'on a partagé, on a donné au Ghana. C'est la même chose qu'ils sont en train de faire au Mali. Il y a un côté soi-disant Azawad. Donc, il y a au Madagascar. Ils ont fait la même chose aussi, ils essaient de faire la même chose. Donc la France, est-ce qu'eux vont accepter que la Corse soit divisée ? Est-ce qu'ils vont accepter que les Bretons, la Bretagne soit divisée, soit séparée d'eux ? Donc à nous de s'unir. Nous sommes seul peuple indivisible et fédéral. Et pour que l'Afrique retrouve sa dignité. La lutte continue. Je vous remercie. Mama Africa. Merci, Monsieur Dramane. Bonjour, bonjour. Bon, voilà, on répète ce que les collègues disaient. Je crois que l'Afrique devrait se réveiller. Et il est le temps qu'on a été patient, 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 mais toujours c'est l'Afrique qui est agressée. Et on voit la Méditerranée est devenue cimetière pour la jeunesse africaine. Donc c'est vrai, c'est la faute de nos dirigeants marionnettes qui sont été placés à la tête de nos États. Mais si vous voyez un voleur, il y a un acheteur. Si vous voyez nos dirigeants qui pillent ces ressources et qui laissent la jeunesse africaine à eux-mêmes, parce qu'ils ont vu des complices qui, comment dire, profitent de nos richesses et qui laissent Afrique dans la misère. C'est ça qui pousse nos jeunes à mourir en Méditerranée. Mais je crois que la jeunesse actuelle ont compris le jeu. C'est pour cela la guerre du Sahel. Ils vont pas gagner la guerre du Sahel. La guerre du Sahel, on va montrer aux Occidentaux que l'Afrique aux Africains, il y en a assez. On a subi toutes les humiliations, déportation, colonisation, néocolonisation, et puis placer des dirigeants marionnettes pour piller les ressources. Mais maintenant, la jeunesse se réveille. On a la preuve au Mali, on a la preuve en Burkina Faso, on a la preuve en Guinée, on a la preuve en Centrafrique, ça va continuer. Cette Afrique ne restera jamais à la main de quelqu'un. Vous voyez le Sénégal actuellement, et vous allez voir bientôt d'autres pays vont tomber. Merci, on est ensemble. Merci. Funga mwana namna ye manif, namna ya urumamero kana baki, parce que rifanya analyse ya tula sina nyi, bien sûr, mwenesani namna ye manif ya pangiha, ye namna yendao, ngaridjo mwenesani, parce que ya handani, c'était prévu ikaye marche, sha raha kartsu na plus, ngaridjo timizi, ngedjeri mwenesani baadhi za enjeux politiques. منذ pratiquement من بعد سنوات برك من بعد الاستقلال تاع الجزائر. Mais aujourd'hui, nous sommes avec vous et je vous rappelle que très récemment, l'Algérie vient d'être élue parmi le Conseil de sécurité non permanent pour 2 ans, pour 2024 et 2025, pour représenter les peuples de l'Afrique et tous les environs rattachés à l'Afrique, y compris les Comores, y compris Mayotte. Je vous rappelle, et je rappellerai au gouvernement français, aux constitutionnels, à tout ce que vous voulez, à tous les spécialistes du droit international, que pour définir un pays, il faut trois ou quatre critères qui sont l'histoire, la géographie, la culture, la langue, la religion, et cetera, et cetera. Or, Mayotte, elle fait partie géographiquement et historiquement de l'archipel des Comores. Le mot archipel signifie plusieurs îles. En l'occurrence, les quatre îles que vous voyez là-bas, sur le dos de la voiture. Et il est anormal, il est inadmissible, il est anticonstitutionnel, il est anti-droit international, il est anti-tout. C'est un droit impérialiste et colonialiste de dire que on va faire des élections pour demander île par île si ils veulent être indépendants ou rester français, colonisés français. Je rappelle, pas français, c'est rester dans le colonialisme français. C'était ça la situation de Mayotte et des Comores en 74-75 quand ils ont fait ces premières élections. C'est comme si en 1962, on avait demandé à l'Algérie, avec ses quatre départements de l'époque, qui étaient l'Algérois, l'Oranais, le Constantinois et le Sud, est-ce qu'ils voulaient être séparément et individuellement, devenir algériens ou rester dans la colonisation française. Ce qui était inadmissible. C'était même pas inavouable. C'était même pas dans le rêve, parce que le FLN et l'Armée de Libération Nationale de l'Algérie de l'époque n'auraient jamais dit : « Ok, monsieur De Gaulle, on est d'accord. » Eh ben, ils allaient se faire voir. L'Algérie était indivisible. Comme eux, ils disaient que la France était de Dunkerque à Tamanrasset, ben pour nous, l'Algérie, c'était de Alger à Tamanrasset. Et de Tlemcen ou Tindouf jusqu'à l'Oued, jusqu'à la frontière libyenne. C'est ça l'Algérie. Et vous voyez, c'est un peu ça qu'on applique aujourd'hui au droit international et en l'occurrence à la situation des Comores et de Mayotte. Ils peuvent faire tout ce qu'ils veulent. Eh ben, nous vous soutenons dans le droit international, comme on soutient par ailleurs la lutte du peuple palestinien et ça, Watukufu kao hama de namna mrambia, kanga sa direct hunu Paris hunu dafe kao ngaridjo nunga mongoni mwa madhwamana wa heze janibu za kisiasa ni mwananyasi mtukufu Salim, ukao Salim hurenge fungu harumwa omkoti unu, udjo tsaha utafsiri hindri ye manif yalo yanu. Marahaba mendji mwanama journaliste, Dukaya. Pvanu haina wakati pvwaliyo mparo waho wanantsi wa Komori ye namna inu. Na yule masikitiho riwonao Dukaya, ridjo handza maandamano hama ndayanu yafanyiwa harumwa ye ardhwi ya Komori. Hunu ndo basi kakapvatsi namna uka ridjuwe rizilwa ritsiyafanye. Mimi ngamwoniko fasiri ukaya, haina wakati mwana Mkomori, ilazimu yahime yadai ze haki za Kikomori, reka ngazidjo harumwa ye mipaka yahe yentsi yaho, reka ngazidjo harumwa ye mipaka yaho unafasia wa kinantsi wahe, reka ngazidjo harumwa ye mipaka ya wamilwa ze haki za Kikomori, kesi mwana Mkomori, reka ye udunga siasa, katsunga siasa, yadjuwe yalale, ukaya, eka kudjadai leo, eka kudjahara ya leo, urwarilwa no wandru walio pvondze, reka wawadje, reka wandru wodani. Urwarilwa harumwa ze haki zahaho. Yapvo kuna udjuwa maudu uyenshi kibinadamu. Oka mwanadamu yetsi mwanadamu, tsi mpaka hashindi hatimize ubinadamu wahahe, no ubinadamu wa mwanadamu ubakisha harumwa ze haki za kibinadamu, ubakisha harumwa ye mipaka yahahe yakubalia. Oka ina mwanadamu yaenshi kinyume na inyama, mimi hata zinyama zihane mau territoire yahe ze simba, territoire yahe zadunga yao. Mwanadamu hana, unu ndo hangu, unu tsi ndo hangu. Wakati rikubaliyo ukaya, ngasina ipvandre sha ardhwi sha hatru, baishe, wananyasi, na yo mi wa nani, ngamtimizia. Est-ce que, raha utaendelea jusqu'au bout ? Est-ce que c'est pas facile yo kaya, mwentre dedo walo, maswali kwa kola kwa manifeste, alors que walo hunu regarde, mwanama mtukufu Salim, walo yapvo, kwadjatimu même pas 20, je namna dje. Alors que hunu ngapvo droit, yo manifeste, mtukufu. Inu ntsu ketsu ntsi ya wara, toka linu bungu la mazoea. Ani, Mkomori yena uhara, pvanu ngafika roko, wafike ka wadja pvanu, ambe singapvo bahati zahawo, walo ntsi Ufarantsa, y compris wandru wa siasa walo hunu, ambe singapvo froka, ambe sengwa wadjo pvoha ze azili zahawo, ambe singapvo wadjo pvoha, sha mi tsuyelewa yo kaya udja, ronese ukaya pvanu, ngono wandru wendji wafanya mikao ntsi ya mabandani, mikao ntsi ya sala, ina mbo kaya inge na faida hizi, kata kwa mtu ya sala. Lazima comparer no wanu ho pare. Okapvana zirida iyo, zikatudai hanamna yo kaya ronde faida ya nafsi, zirida iyo, ho Komori wo, wabenye numike tsushangaza, okaya, ula uhara, wazalio harumwa imasiwa. Namna ikao wanu wasamizo harumwa imasiwa. Bese wasudari okaya hata walo unu waro kabisa, pvanu kartina haki rifanye zinu. Sha nunambia ukaya, masiwa namna tsumbweza we shaya, tsumbweza shaya wanantsi, tsumbweza shaya ye sirikali, ya ndrabo ilo harumwa entsi yahatru, wafanye uka kweli wazee wa Komori, wazee wanantsi yakola ni wafanye pression ya sirikali, mwana mwananyasi mdjeni yakorongoa pvwa komesa ukaya, c'est une honte, c'est une honte, he mwana Mkomori, eka ungena nafasi ya dje ya manifeste, wale unu ya sudja. Vous partagez les analyses. Ngamhanyiso omono uwo. Sha mimi, amrana ukaya owanantsi, ngasina maha mine pvanu. Wanantsi washangaziwa, washangaziwao, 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 na ila sirikali ye ngozi sha mvushilo ilo yapvo. Pvawo wo, ngo uharumwa uhare, uka pvanu kweli, eka tsifanya djo ambe senga mdjo ulwa wanife. Ambe senga tsifanya djo mdjo ulwa wo feswali ya henda. Ukaya, yo nde namna, haina mdjo ya wale sirikali ye ngozi ya kwa harumwa ntsi, ya hadisa namna ya huwa. Ili, haina wakati ndo fikiri wala wa ulwawa. Amenge, owanantsi lazima wake harumwa uhara uwo. Yo nde mana kami, ndjaparo tsubweze shaya, ukamdjo kaya, wadjoka, wadjo harumwa udziro, sha, watsibori wangalio kaya, pvanu feswali hafu, pvanu mutru hafu, pvanu Salimu hafu, ya wambe se, eka tseleki, layi za kinantsi, ngamdjo ulwawa hamada wao. Sha mdru niwambie wanantsi namna liyo uyo ukaya. Naam, lazima wandru wadjo hufa. Sha, ho dayi za kinantsi, ho hale dayi za haki za, robo tsi rodani, remiano ya hatru, rezaki za kibinadamu, ze haki za kinafsi, yo ngilazimu ye namna mdzima yazifanye. Kake dhwamana wa kisiasa, mdjanibu wa kisiasa, udjo sa message nini wadjo tsaha uibehe mtukufu sana. Ye waraka nibehao, amba ngambi ukaya, lazima mwana Mkomori, haina mahala yaliyo, yadjo kaya, yetsi mrushi, yetsi mzungu, yetsi wa kabila yindrwadjine, ye Mkomori, ye pasera pvo ndo kaya, ngena Ukomori wahahe, lazima idafi, hena pvanu yaliyo, ngena ardhi yahahe, lazima idafi, hena pvanu yaliyo, yo ndizo djo sengesa yake ye kinyume na mndrwadjine. Yeka ye kadjazifanya, yapvo ngudjo fanya ukaya yetsi Mkomori, yapvo ngeye harumwa daraja nyindrwadjine, yapvo ngeye harumwa ntsi nyindrwadjine, yapvo ngeye harumwa nationalité nyindrwadjine, sha ika yahavirila izo zo mbili, yapvo ngubakisho Mkomori, yake sawa no wananya walio na ntsi zindrwadjine, walio na uraiya mndrwadjine, yashindane nao harumwa ye dunia. Marahaba mwana mtukufu Salimu, nodjo kubali udjibu quelques masuala ya heshe. L'opération Ambushu est une opération, en fait, qui vise tout simplement à détruire des familles, à mettre à bas, plus que terre, des enfants, à exterminer, effectivement, des enfants, des familles. Il faut savoir qu'à Mayotte, il y a des Comoriens qui sont origines de l'île d'Anjouan, parce que, pour rappel, les Comores, c'est quatre îles. Anjouan, Mwali, Mayotte et la Grande Île. Donc, il faut savoir qu'à Mayotte, il y a des Anjouanais, il y a des Mohéliens et il y a aussi des personnes qui sont issues de la Grande Île, ce qui est tout à fait normal, puisque nous savons tous que les Comores, c'est quatre îles, quatre archipels, donc ça représente un archipel. Donc, à l'heure d'aujourd'hui, une opération a été mise en place sur l'île de Mayotte qui vise à exterminer ou à détruire, en fait, la population, la communauté, donc les Comoriens qui se trouvent sur cette île-là. Sauf que dans cette déportation ou dans cette destruction, il y a une chose que la France a omis, c'est que la France use du droit de sol sur le territoire mahorais. Et ce droit de sol dit que tout enfant né à Mayotte est français. Alors, on a le droit de se poser la question aujourd'hui, à savoir, mais que vont devenir ces enfants-là ? Donc ces enfants qui sont nés à Mayotte, dont les parents ont été expulsés alors qu'ils sont quand même dans leur île, l'île de Mayotte, ont été expulsés sur les îles d'à côté, donc l'île d'Anjouan, de Mohéli, mais les enfants sont restés à Mayotte. Ces enfants sont mineurs, ces enfants ont 16 ans, ont 17 ans. Donc qu'est-ce que ça devient ? Bah, ça devient des délinquants, simplement parce que ce sont des enfants qui se sont élevés tout seuls, qui ont grandi tout seuls. Et nous savons tous que un enfant a besoin de parents, a besoin de règles, a besoin de rigueur pour pouvoir grandir. Alors imaginez-vous, plus de, je peux pas avoir le nombre exact, mais imaginez-vous autant d'enfants qui sont restés sur le territoire mahorais et qui sont restés seuls. Mais ça veut dire tout simplement, c'est un chaos. Donc ce qui arrive aujourd'hui, en réalité, n'a rien d'étonnant. C'est tout simplement quelque chose qui a été prémédité, c'est quelque chose qui a été posé, qui a été pesé et réfléchi. Donc aujourd'hui, les conséquences, il faut tout simplement voir quoi ? Il faut, bah, que la France, ok, tu veux que ses parents s'en aillent, tu veux que ces personnes s'en aillent, quittent leur île et s'en aillent, mais alors dans ce cas-là, toi, eh ben, assume ces enfants qui sont nés à Mayotte, ces enfants qui sont tout seuls à Mayotte, étant donné que tu uses du droit de sol. Donc ça veut dire qu'aujourd'hui, la situation, elle est plus que grave, elle est plus que critique, puisque sa propre loi, en fait, il ne l'use pas, il ne l'utilise pas. Donc la situation de Mayotte est devenue une situation très grave. Moi, j'invite fortement toutes les femmes comoriennes. Nous savons tous que la femme comorienne est une femme forte, est une femme battante. Donc moi, je les invite toutes à venir s'exprimer, à venir s'impliquer dans cette démarche-là pour défendre les Mahorais, pour défendre l'île de Mayotte, qui est notre île, puisque nous sommes, comme je vous rappelle à chaque fois, nous sommes quatre îles. Donc, il faut tout simplement tous venir se rassembler pour qu'on puisse venir défendre cette cause-là, qui est notre cause en tant que mère, pour ne pas que demain, eh bien, on nous oublie, pour ne pas que demain, on n'ait plus d'histoire, pour ne pas que demain, eh ben, on oublie tout simplement notre langue, nos origines et notre ethnie. C'est très important. C'est ce qui fait la différence entre moi et Nathalie. Nathalie, elle a son histoire, moi j'ai mon histoire, mais on vit ensemble. Donc cette histoire ne doit pas être oubliée. J'invite donc la femme comorienne à venir, à s'impliquer, à venir travailler. Tous ensemble, on va finir par y arriver. Et nous, la communauté comorienne, nous condamnons fortement et fermement l'opération Wambushu et on dit à Darmanin que là, cette fois-ci, eh bien, on va pas se laisser faire, tout simplement. Watukufu ka urudungao harumwa ye chaîne libre de Comores. Made namna monao, donc ngamonao, namna wandru, namna manif yendao, donc, Je pense qu'il y a beaucoup de choses qui étaient dites. Mais le problème qui se pose, c'est que souvent on en parle des sourds. Et quand on en parle des gens qui sont sourds, on a du mal à s'exprimer parce qu'on dit, est-ce qu'il m'entend ou il m'entend pas ? Je pense qu'on a tout dit. Le peuple est fatigué. L'Afrique est fatiguée. L'Afrique est fatiguée. On le retourne et on le dit à haute voix. Monsieur Macron, aujourd'hui on est venu justement pour vous adresser, pour vous dire ce qui se passe exactement. De tous les marionnettes, ce que tu as mis en place, ce qui nous dirige, ce qui nous fait savoir qu'on doit vivre dans la paix et qu'on est dans la guerre. C'est fini, c'est fini de dire oui à celui qui nous dit non. C'est fini que vous nous laissez dire ce que nous, on ne peut pas dire chez nous. Pourquoi vous nous laissez un territoire comme celui-ci, qui est la France, pour venir s'exprimer, lequel à Moroni, on n'a pas le droit de s'exprimer convenablement, de ne pas sortir chez nous pour dire ce qui se passe exactement. Là, aujourd'hui, on est là pour l'opération Wambushu. Wambushu, c'est une opération que chacun de nous et tout le peuple africain et tout le peuple du monde, ils ne sont pas d'accord. Ils ne sont pas d'accord de tout ce qui se passe. Aujourd'hui, il est l'heure, il est l'heure que tout le monde se réveille. L'Afrique qui se réveille. Panafricains, ils sont tous là. Ils se présentent. Quand vous voyez tous les drapeaux, on a fait en sorte que les drapeaux africains soient très clairs dans cette manifestation. Namna wandru wenda unofanya manif hunu, na mpartage, na mpartage, ili rimone scène zi enjeu, namna zendao, rimwambe nuka, ngasi en direct hunu d'enfer, hunu Paris, harumwa wandru kao, rehantso mkoba, rehantso mkoba, ili ridjodjo weleza nono, ngarido mkoba rehantsi, e namna zendao, rimwambe nukaya, o Wakomori wadjihundrao harumwa diaspora hunu Farantsa ngwendao uno manifeste hunu, ngamonao hadingoni mwangu iho, ye polisi, e namna wakadjimobilize, wadjadunge ye manif, e namna ye manif yakaya kapangewa, inu ika marche, marche, ili wandru wadjadunge ye marche, wafanye marche, yo henda harumwa place ndo djina, wende wafanye ye manifestation. Sauf que, surprise, ye namna ngamonao, ye namna, hodingoni mwangu iho, ye namna ye polisi wadjimobilize, makari mararu, mane, hwenda matsanu, wadjimobilize, wadje wadunge ye marche iyo. Sauf que, ngariwona ukaya, ye marche, wandru wahadja wareponde, wareponde washashi, ye polisi wamwambe Wakomori walo pvanu ukaya, sisi polisi ukao, ridja recouvre ye marche, ngasi wendji rahana o Wakomori wahadja pvanu, Wakomori ukao kwadjatimu 30, ko karidjuwa iburubuli ye marche yende, nge bidi omwe wandru 30, wandru djeni ukao wandru walo pvanu kwadjatimu 30. Rishiya ye namna mdjeni ukao Senegal yakapvala akaonesa uka o Wakomori kwadjadja, c'est une honte, c'est une honte, hena Mkomori ukao, ilazimu yadje yadunge, ya couvre ye marche yako lazimu yende pvanu yasudunga. C'est une honte, c'est une honte, hena Mkomori ukao ngudjihundro hunu Île-de-France ukao ngena nafasi yo djuwa yadje yadunge ye manifestation yanu yatsuhudja, c'est une honte. Parce que, pourquoi c'est une honte ? Parce que inu kwezi ukao ngeremo wandru piya. Inu tsi kwezi ukao nge tisho janibu, wa ala janibu. Sha inu kwezi ukao nge tisho Wakomori piya. Pourquoi Wakomori watsu répondre ? Pourquoi Wakomori wadjokao, bwana Hamada yinu kwenu bwana ukao nge tisho wandru piya watsu répondre ? C'est une honte. Mwishiya ye namna ye Afrika yakorongoa pvala amba ka, moi je suis sénégalais, je suis venu défendre les Comores. Et c'est une honte. Apvo ngeri mwambe nuka ze enjeu, respect ngizo énorme, sho Wakomori wao kwatsishinda warambua. Pourquoi ye Mkomori ngu continuer yo aza harumwa ze ndrongoo haki zahe? Pourquoi ye Mkomori, malgré ukao ngundro ye appui ya ye communauté internationale, ukao wa condamner Farantsa occuper Mayotte, et pourquoi Wakomori nge lazimu, il est temps yo kaya Wakomori wa réveiller, il est temps que Wakomori warambue ili wadai ze haki zao. Rimwambiani uka, yaani manifestation yako lazimu ya accompagner wa ni marche, sauf que ye marche kaidja parani ya pourquoi? Parce que Wakomori kwadja répondre ha windji harumwa ye manif yanu yokao ya kwandza ya de leo harumwa hunu Paris, hunu Dafer. Ye polisi ukao, yo dingoni mwangu wao. Wao wendji rahana wandru kao wadja wafanye ye manifestation yanu, ila mana uka ngari condamner wa kwao Wakomori kao ngwaona ye nafasi yo kwao wadjuwe wadje wa couvre manif yanu, wa préférer wabaki mwandani mwao, ili watsidje wani manifester hama de namna wananyasi ma Afrika wakaonesa pvanu, c'est une honte, honte yahe ye mwana Mkomori uka ngudjihundro hunu Île-de-France ukao, iko lazimu ke leo hahundre ha pvanu ili ya manifester, ili yaonese utukivu wahe uhusu ila comportement yahe ye sirikali ya Farantsa wako lazimu waifanyao harumwa opération Umbushu harumwa she isiwa sha Maore. Pourquoi ye Mkomori leo yatsoshindwa yelewa izo ndrongoo kao wandru wendji, surtout sisi, c'est vrai que Wakomori wadjihundra opvondze, wohandza wakati wako ndani, waonesa uka pourquoi walo Komori watso manifester, pourquoi walo Komori watsodjuha washemeze, alors que walo hunu Farantsa ukao ngwao harumwa état de droit, ukao ngwao mahalani ukao ngapvo nafasi ya ukao wandru wadjuwe wa manifester, kwatsudjuha wa manifester. Iyo mongoni mwa zinu ukao, c'est vrai, il faut souligner parce que c'est pas normal ukaya wandru walo Farantsa wadjihundro Farantsa, wadjodjuwa wadje wa manifester, wahundre nafasi wadje wa manifester, waonese mfano, waonese exemple yahe ye Mkomori ukao ngwao ndani, sauf que ye Mkomori udjihundro pvondze pvahe, nge sawa ne Mkomori udjihundro hondani, ha préférer yabaki hondani ne yatsidje harumwa ye manif. Apvo nge ndo onesa mbapvi ukaya ye namna ye manif ya kwandza yadjiri leo, c'est décevant ye namna ye manif yako lazimu yarule, parce que rimwambiani uka, inu kao lawa ike marche yakao Wakomori mwaonao pvanu, iko lazimu weka wafanya marche, sha kwadjadjuwa wabuliwa wafanye marche. Pourquoi? Parce que Wakomori owa répondre manif, wo washashi, ye polisi wamba karina udjo buliya wandru watsutimu 30 wafanye marche, alors que même que ye polisi walo pvanu, mwono ize, ye namna warenge ye magari, ye namna wo wadjipréparer, wakafikiri Wakomori, badali ni suala kao, ngalirema Wakomori pia, wakofikiri Wakomori wadjo répondre wendji, non, Wakomori kwadjadja. Donc, wo ngwaonao ukaya, karina udjuwa rimbuliye wandru watsutimu 30 wafanye marche iyo, yo nde mana uka ngaronesao, ili Wakomori kao, mkwauriduga pvanu, mkaudjuzisa ukaya wala sawa marche, alors que karitsona pvafanywa marche, ili kwandza rimwoneseni mbapvi ukaya, ye pourquoi marche yatsufanyiha, parce que ye polisi ukao ndo wadjihundra pvanu ngo wendji ndingoni iwo, wadjipréparer, wadje wadunge ye marche, sha malheureusement, kwadjadjuwa wabuliye Wakomori wafanye marche, parce que Wakomori kwadja répondre ha windji harumwa ye manif, wo waonesa ukaya karina udjuwa ubuliya, na wo ngo wendji rahana wo Wakomori wa répondre. Iyo nde mana uka, ye si, ye mwananyasi Afrika ukao, hadja pvala haonesa ukaya, ngu condamner Wakomori ukao, bien sûr, Wakomori ukao, wadjo udjo hundra nafasi wadje wa répondre ye manif yanu, kwadjadja pvanu ngo usiku wa leo unu. E sisi, Chaîne Libre des Comores, ritsaha riwonese mbapvi, ricouvre ye événement, rimwoneseni ze enjeux, rimwoneseni ukaya, ye opération Umbushu, ukao, Wakomori, nana ze communauté internationale, wontsi pia, ngwa condamneo, hata wala wazungu kao, rikaozisa pvanu harumwa, ye, wakaupvira pvanu ondziani, ngwa condamneo ye opération Umbushu. Apvo nge, rimwonesani mbapvi, hata mpaka ndapvo, ngaridjo honana, harumwa barnamaji ya sasa na harumwa Chaîne Libre des Comores, rimwambiani ukaya Chaîne Libre des Comores, ngasi pvanu mnishani ze actualités ukao ngezi pepea harumwa ntsi ya Komori, hata mpaka ndapvo ngaridjo honana, nomboshani marahaba, nomwambiani uka c'est vrai que c'est décevant yo kaya, leo manif wa madalu kao, ngatusho Wakomori pia yambo Wakomori, ukao, ngwaone nafasi wadjo udjuwa wa répondre, kwadjadja wa répondre, ye manif ukao, yahabilwa, no ye diaspora ukaya, wandru wadje wakondane ye opération Wambushu. Alors que Wakomori wendji wandzo urema ye sirikali ya mwa daula Azali Assoumani, ukaya wahuzu ye Maore, ye nyinyi ngamfanyao ndrongoo yinu kwa hata, kotso djwa mdéplacer mdje, mfanye harumwa manif kamtsudja. C'est décevant, hata mpaka leo ngarikazo kifu ye barnamaji yahatru, ngaridjo onana ka makati ya saa tsena, inshallah taala, marahaba mendji, ahsantum, shukran, ngaridjo onana, no mbushirihani fo mbili ndjema ha mwana nukao no mdjihundrao, marahaba, ahsantum, shukran, marahaba, ngaridjo onana no timizi, o wandru kao, yo, wakubali hudja, wadje wadunge, wa couvre manif yanu, marahaba mendji, ahsantum, shukran, marahaba. Ceux qui sont en France, que dans les bureaux, c'est des discussions, dans la rue, c'est le combat de ceux qui n'ont pas des armes. La force de ceux qui n'ont pas des armes, c'est le combat dans la rue. Et je vous appelle à mener un combat acharné ici et aux Comores, dans la rue. C'est seulement le combat dans la rue qui donne des résultats. Nous ne gagnerons rien en restant chez nous. Nous ne gagnerons rien. Oui. Nous ne gagnons rien à ne faire que faire le machuhoul et autres. Je voudrais enfin remercier le gouvernement français qui a envoyé le service de sécurité. Ah non, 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 le service de sécurité, service de sécurité qui sont venus nous encadrer, nous protéger. Je remercie le service de sécurité et le temps qu'ils ont passé à être à côté de nous. Nous ne sommes pas des ingrats. Nous combattons ceux qui nous combattent à Mayotte et ailleurs, et nous remercions ceux qui sont gentils et pénibles avec nous. Vive les Comores, et Mayotte est comorienne et sera toujours comorienne pour toujours. Je vous remercie beaucoup.